Gana mas ku katochi, katochi! Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Mi por multipliká mi premi katochi? Oh yes, ku Multi-X! Bo ke meta disponibel pa katochi? Yes, ku Multi-X! Hunga bo kuater sifra, tres sifra, dos sifra, dilanti i patras. Kòrda pidi bo Multi-X i multipliká. Te ku sinko bia. Bala FP sali pa gana e premi I bo ta katochi. den wega atrobe. Multi-X ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a inbertí den katochi. Bo ta kla pa multipliká bo premi katochi? Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Multipliká bo premi katochi dos, tres te ku sinko bia. Lotto, kambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Di mi mesun experiencia como mama di un mucha di cuater aña, di cual e ta un mucha super hyper, e ta bringa pa no drumi y literalmente mi a busca hopi manera, hopi solucion y mi a bin haya melatonin den gomis, di cual a resulta mi hopi bon. Mi ta duna e shete ora anochi, ya pa shete ora y mei e ta drumi. Siguiente dia e ta lanta cu un full relax y nos a wak un reaccion, un resultado hopi positivo cu nele. Hasta na scol e ta capta hopi na scol, anto e ta un resultado super super bon. Mi ta recomenda cualkier mama tumele. Mi mes ta tumande. Tin pa hende adulto y mi mes a tuma di e ta tremendo. Toolfest di Kooiman ta bek! E biaha mas ku tools, premionan, kombonan speshal i deskuentonan huhu! Esaki ta un eksperensha ku bo no ke pèrdè. Bishitá nos Kooiman Store riba 23, 24 i 25 di sèptèmber. Pa mas informashon subi kooimantoolfest dòt kòm. Kooiman Toolfest. Pa bo proyektonan kompleto. Ora ku dia 24 di sèptèmber di Monster Truck di muchanan. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Calling all Autobots, calling all Autobots, we are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Despues di un dékada, prepará bo mes pa e Caribbean Monster Truck Shootout, dia 30 di sèptèmber promé i dos di òktober 2022 riba e fasilidat di Palo Marca. Esaki ta loke grandi i chikito tabata spera. Bin presensiá pa promé biaha kon un monster truck ta backflip den pleno show bo dilanti. Autobots, roll on! Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermudez i mi disidí di bin kinan i Dòkter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei mi a bisa si lo ta great anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bikinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. Ecotec tin un bia mas! Pagi completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, cal. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Dikon kambia pa Nagico? De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga. Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you, I don't believe you, I believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita. Nobo, nobo, saban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. su creamy avocado cu su chili mayo. Nos ta gusta Takis, Grande sa duna bo nobo nobo Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress cu mas data pa un bon prijs. Anto dia promé di òktober nos tur ta bai kanta Ranchera a lo mero mero mexicano. Festival Ranchera Sabor Mexicano ta dia promé di òktober den Sentro di Bario Brasil ku bintiseis partisipante. Solitaria camina la orilla. Kada partisipante lo keda akompañá pa Mariachi Sol de mi Tierra. Entrada ta únikamente 25 florin pa persona, kuminsando pa ocho or di anochi. Órale Mexicano! Ban kanta ranchera dia promé di òktober den Sentro di Bario Brasil. Te quiero mucho. Facebook page di 24 ora.com y tambe a traves di a traves di eh, aki rato pa 12 or y mei nos ta on ariba nos eh, canal di Dutch Caribbean TV cu nos rumannan di Boneiru y naturalmente bo por mire aki tambe via canal 55 ya. I tambe na Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten tambe bo por vòlge riba nan kanal di cable ku nan tin. Pues esei ta e loke ta informashonnan ku nos tin pa bo. No audio, volume a bai. Nos wak nan konekta awo. Awo si, ok. Kompleto nos ta ruman, nos ta kompleto. Bo mester sa nos ta nos ta bezig ku nos konan kinan pa nos no faya ku bosnan. Nos ta ei. Shona, ban komo un ratu, ban un ratu na Red Fish. Bo sa ku Red Fish ta keda ariba Sasaki, no? Ariba Sasaki, bo ta topa e rotonde ku ta bai pa hospital, si bo lora robes, si bo ta bai nort, bo bai na bo man drechi, bo ta haya Orange Plaza. Anto einan bo ta haya Red Fish, ya? 280 6666. Esei ta e number di telefon di Red Fish. Nan ta invita bo pa bo bin awor aki bin lunch of tambe pa bo bin dinner of cualkier ora. Nan ta habri te cu dies or di anochi. Dies or y media nan ta habri di mainta te cu dies or di anochi. Nan ta warda bo awor aki na Red Fish pa bo bin saborea un bon cuminda, ya? di Ramá. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket, anto nan tin pa bo bo kumindanan awor aki. Di diesunor kaba bo por kumsa buska bo kuminda. Bon preis no, kòt small, chicken kòt small, beef kòt small, pork chop, galiña traha den diferente forma, pi galiña hasá, pi galiña den sous, tur esei. Bin busk'é aya na Aroneis den Lifeng. Bin saboreá bo kuminda, bo plato i kuminda. Nan ta ei pa bo, bon preis. Awor, bin, bin, bin! Wendy's tin su salada, e tin su galia hasá, su baked potato i tambe su sandwichnan. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí i ta warda riba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant, e ta keda na Coral Plaza. Number di telefon, dos ochenta djesinku djesinku. Bo ta haya bo sòpi di dia, bo ta haya bo seafood rice awe, ya. No, awe no ta haya bo sòpi di dia, bo ta haya bo mochi di piská hasá i bo chicken skewer. Mochi di piská hasá i chicken skewer, esei ta loke bo ta haya awe na The Grand Fish Seafood Restaurant. Bin busk'é, mochi di piská hasá i chicken skewer ta loke bo ta haya aya na The Grand Fish Seafood Restaurant komo special. Yama nan dos ochenta diesinku diesinku i e menu tambe ta ei kompleto, no lubidá. Eden Garden Coffee House habrí for di shete ora i mei di mainta di djaluna pa di djaluna pa dja. Domingo, ya, djaluna pa djadumingo. Nan tin bo kuminda sabroso, ya. Nan tin bo kuminda, bo kòfi, amor perfekto, traha ku amor, ya. For di shete ora i mei, bo por bini reuní aden, tin un un tin un lugá apart ku bo por reuní ku bo hendenan. Bo por bin topa hende einan, dal un desayuno, ya. Awor aki nan tin kuminda kayente. Tur esei ta parti di loke Eden Garden Coffee House tin pa ofresé komunidat di Aruba. Nan number di telefòn ta dos ocho ocho sero sero nobenta. Dos ocho ocho sero sero nobenta ta e number di telefòn. Anto e ta keda na Piedra Plat 93 banda di Carquest. Nos ta warda bo, bin lunch awor aki. Durante dia bin bebe un te, te ku seis ocho djatardi, un kòfi, komo un pida bolo. Meet un hendenan, ya, nechi. Subway, eat fresh eat healthy, bo sop den diferente tipo di pan, bo salada y bo wrap ta warda bo ora aki na un di e Subwaynan rond di nos isla. Eat fresh eat healthy, Subway ta warda riba bo. Café Marilí p'e cuminda crioyo, sinku ocho tres uno ocho ocho nuebe. Bo ke un stoba? Awel, bai busk'é na Café Marilí awo. Sinku ocho tres uno ocho ocho nuebe. Marina Pirata tambe ta warda bo. Marina Pirata, Marina Pirata ta warda riba bo. Sinku ocho sinku setenta i un sinkuenta, sinku ocho sinku setenta i un sinkuenta. Awe tardi, despues di seis or, bin saboreá un dinner aya na Marina Pirata. Nan ta warda ariba bo na Marina Pirata. I Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Nan ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aha, nan tin nan wega di number di katochi, pero tambe awe tin e mini mega plus. Loto di dia pa awe ta 63 mil florin ku dos florin bo bo gané. I tambe nan tin e premio di e mini mega plus ku ta 480 mil florin pa awe. Djaranson bo por gana 130 mil florin ke Loto 5 i kòrda hunga tambe bo katochi, bo Multi X, bo Lucky Tree i katochi. Pidi pa bo Multi X bo multipliká e premio, si bo gana bo ta gana mas plaka. Esei ta ku e loteria di Aruba. Marichi Printing! Ey, nan tin tur size i tur kolor di shirt. Tur size, tur color di shirt ta na Marichi Printing bo ta haye. Bishita nan, bishita nan y sinku ocho seis ocho nuebe ocho nuebe nos ta print e cantidad cu bo ke, color cu bo ke y e size cu bo ke. Ya? Esey ta na Marichi Printing na Gasparito te cu sinku dja tardi nan ta habri, nan ta borda tambe. Esey ta na Marichi Printing. Hardcore Fitness Center. Ta kla pa yuda bo, pa bo tene bo kurpa den kondishon. Mashin pa kana, mashin pa tren pia, lomba, pecho, schouder, tren chanchan, saka triceps, biceps, tur esei ta posibel. Nan tin trainer personal einan. Nan tin un gym full ekipá i ku sufisiente mashin pa bo no sinta warda bo bùrt. Yega òf yama nos 593 85 48, bira miembro, prepará kurpa pa fin di aña i tambe pa temporada di karnaval. Kushina di Tuku. Ta keda na bo bali, tende? E ta keda na bo bali. Nan tin bo kumindanan prepará, bo special pa bo. Yama nan awo, yama nan awo pasobra nan tin bo special pa bo ora ki ta warda bo. Kushina di Tuku awe tin pa bo, nan tin pa bo e ribs hòrná ku fried rice. Ribs hòrná. ku fried rice. Nan tin beef kòtsmòl. Nan tin e frikadèl di piská den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, steak a la plancha, pecho di galiña a la plancha, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pork chop, chicken wings, pei galiña hasá. Tur esei bo ta haya na unda? Aya na kushina di Tuku awe. Bin na kareda bin buska bo special. Sí. Anto sinku seis ocho ocho sinku seis seis. Sinku seis ocho ocho sinku seis seis. Anto tambe si bo kier snacks, pa nan prepara snacks pa bo, bo kier pa nan prepara un catering pa bo, Kushina di Tuku ta hasié pa bo. No lubidá. Sha Wilson Moore! Ey, nan ta tend bo glas di auto pa bo preto preto. Di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur kos. Esey ta Sha Wilson Moore ku ta warda riba bo. 737 3939 ta e number di telefon. 737 3939 ta e number di telefon. Situá na Tanki Flip. Nan tin bo seat cover pa bo, ya. Nan tin bo tint glas i tambe nan tin pa bo bo stuurwiel cover. I tambe bo por tint bo glas di oficina, ya. Bo por tinte pa wanta e damp cayente pafó pa asina e airco por fria mihó. I nos adultonan mayor ta haya descuento special. Tuma contacto cu nan awe. Extra descuento pa nos pensionadonan. 737 3939. Pasa cerca nan un rato, nan ta warda bo. Bingo Aruba! Djadomingo awor ta hopi placa tin, riba 30 mil euro. Tene aki, Aruba djadomingo ta den gara total di Bingo Aruba. Ha? Ti bisa bo. No kaya mi ta gaña bo. Bingo Aruba tin Aruba den su gara. P'esei mes, wak pa bo wak pa bo kumpra bo karchi bingo, bo ticketnan di bingo. Bo ta kumpra e dies forin, bo ta e dies wega bo ta hunga. Cuatro di atardi wega ta ranka sali ku Ofe Escudero, el hombre sin pelo ku te canta la bola una por una. I na Cedco Boulevard, Cedco Esoville, bo ta haya bo ticket sigur sigur pa bo hunga bo bingo. Kas di mi chepa, kas di nos grandinan. Dikon? Pasobra aki nos grandinan ta biba bon, biba biba salud, biba dushi, wòrdu entretení. Tur esei. Nan tin aktividat diario, gimnastik, bon kuminda balansá, fruta, bèrdura, piská fresko, fisioterapia. Nan tin bishit di dòkter di kas, medikamento na ora, un ambiente dushi i trankil, eventonan konstant. Nan tin pool party, tur esei nan ta hasi pa nos grandinan, 586 20 41 of 732 3366 ta e number di telefon. Balashi Tapa Corá ta nos serbes nashonal, e serbes ku lokalnan ta gusta bebe i nos turistanan ta stima bebe, ya. Balashi Tapa Corá ta nos serbes nashonal. Den e kalor aki, brother, Den un jug yen di ijs, serbes, balashi, tapa kòrá, ta e serbes. No lubidá. I nunka lubidá ariba e snack perfekto pa tur momento. I esei ta Pringles. Pringles ta e snack perfekto. Bo ta haye den su, bo mesa, su style di blekinan aki di di karton. Anto bo ta haye den esun original, cheddar cheese, e e e barbecue. Bo mesa, sabroso. Bo tin bo tin bo bleki den auto of tin bo bleki tambe na trabou, manera bo a gana como un snack, bo ta habié cualke fiesta, cualke drinks cu bo ta dal, bo a bo tin bo Pringles ban di bo. Bateria Duracell ta e bateria, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega den cualke lugar, na Aruba, na America, unda cu ta, na Colombia, na Hulanda, bo ta mira bateria Duracell. Pasobra esey ta e bateria cu pueblo ta usa na momento cu nan mas tin mester, pa bo remote control, pa bo aparatonan electronico, pa bo radio portatil, esey ta e bateria, Duracell, no lubida. Gianni's Nutrition Center ta caminda bo ta haya e suplementonan pa controla bo hormonanan, bo ta haya bo vitaminanan cu ta bon pa bo salud. Bishita Gianni's Nutrition Center den Hendrikstraat. Señor Alex Cruz ta kla pa atendé bo ariba loke ta suplementonan i ta un lugá hopi bishitá. No lubidá. Tambe Sizzle ta keda na Gloria. Bo ke kome un bon kuminda? Awèl bai Sizzle. Sizzle t'ei na Gloria. Nan ta warda ariba bo pa bo saboriá bo appetizer Bo kuminda, nechi, sabroso, grilled skirt steak, garlic shrimp, sizzled salmon, e Caribbean pasta of shrimp pasta, bo ta haya keshi yená, Chicken Caesar salad, ey, tur kos nan tin pa bo na Sizzle awo. Un momento dushi bo por sinta pafó, parti pafó, ya, ya bo por sinta parti paden, den airco. Ta bo ta disidí. Esei ta na Sizzle, ku ta warda bo awo i ta habrí te ku anochi dies or pa asina sirbi abo. Anto Nagico ta kòrda tur kliente ku bo por gana dinner for two. Kiko bo tin ku hasi? Update bo informashon personal ariba e website. Ya bo tin posibilidat di gana dinner for two. Informashonnan manera por ehèmpel kambio di adrès, rijbewijs nobo, kambio den estado sivil, lugá di trabou, tur esei por ta posibel i bo ta update bo kosnan na Nagico pasobra ta importante pa nan i asina bo tin asta chèns di gana dinner for two. No lubidá. Aruba, mi kier a kòrda bo tambe un rato ariba Kampion Self Service. Mi tin e pandushinan, mi kier mustra bo e pandushinan awe pa bo mes mira Kon sabroso e pan dushinan ta prepará, ha? Pan dushi traha na kas, hòrná den fòrno na kas. Mira e imágennan ku mi ta mustra bo aki, esaki ta e pan dushi. Moli, moli, fresko, fresko. Mi ta invitá bo pasa na Kampion awo, bin buska e último pan dushinan ku a keda, anto tin dos drigidèk tambe. Dos drigidèk so a keda i Pan dushi sabroso, moli moli, pa bo saboreá. Bai Kampion bai buska bo pan dushi moli fresko ku a yega awor ei i nan tine pa bo. Mi ta invitá bo, kore pasa un rato, bin buska bo pan dushi na Kampion, hib'é trabou, partié den bo koleganan, hasi un gesto spesial. Hib'é kas pa bo partié ku e muchanan. Awe tardi, bani tres or, kuator, sinta den veranda, saboreá un te òf un kòfi ku lechi i kome bo pan dushi di Kampion ku ta un pan dushi sabroso. I di mes Kòrda piská. Sí, piská kòrá di plato, ya, piská kòrá di plato. Skamá kaba habrí pa bo hasa. Nan tin pa bo tambe bo un algun saku di champou, no tin mashá, masha nada di champou a keda. Nan tin pa bo algun saku di piská kòrá kòrtá na mochi, piská kòrá kòrtá na mochi, mochi di piská kòrá. Nan tin algu di pikuda i nan tin algu di chicheibi i algu di Dorau mahi-mahi. Ke men un tiki di tur kos pa bo pasa buska awe na kampion. Dorau mahi-mahi. Ya, e mahi-mahi, dorau. Bo ta haya pikuda. Chicheibi kòrtá na mochi. Tur ta bin ku su pida kabes pa sòpi, pasobra hendenan ta pidi, ey, ora mi kome mi mochi, mi ke tin mi kabes ta, un pida kabes pa mi traha un bon sòpi na kas. Forsa, ah? Sí, nan tine pa bo un pida djampou, tambe ta bin ku su pida kabes den sako, e mochi djampou, I tambe piská korá di plato. Bai kampion bai buska bo piská, ku ariba si boyo pika tambe ta warda ariba bo na kampion. Si boyo pika temperá pa bo saboriá ku e piská. Laga nos ranka sali ku mas informe pa e komunidat di Aruba, pasobra awe den korte tabata tin un kaso ku a ser tratá, kaso di apelashon kaminda ku Paola Goede Kok Tabata e persona ku mester a bai defendé su mes. E ta pasando den un momentunan di persekushon polítiko kaminda esnan ku ta den tòp di polis. E tende aki, awe den korte e bèrdat ta sali. Kon den tòp di polis alto komisario ta drumi ku kolega, tende aki un fisedat tin riba. Anto ora chikito e bou faya, un ko chikito. E e polis di straatdienst mester hasi, nan ta kla pa kolg'é mand'é kas. Pero den top di polis, esnan ku mester bai husga òf kolga esun ku di straatdienst, e fo ta e riba nan ta fisedat tin. Awel awe hues a tende e bèrdat sunú kiko ta e fisedat ku tin den top di polis. P'esei bo a bisa bo tin un klik nan ta un. Un ta come otro, ya, dushi asina aki, riba cama, bo mes sa, awe esun ta cu inspecteur, mañan e ta cay alto comisario, tur esey a sali dilanti awe den den corte dilanti huez, pasobra ora bo a cuminsa persigui hende, pa colga hende, pasobra nan a pone berdad riba papel, declaraciones di berdad, anto awe bo ta minister, bo tin poder, anto bo casa ta alto comisario, anto bo ta kere bo stan por persigui hende cu ta pone berdad riba papel, Anto e ora ei nos ta den un problema serio, pasobra hues mester bai tuma un desishon. Hues tuma desishon kaba, pero aparent nan no a gusta e desishon. Anto e ora nan a tene Paola Goede Kok pafó di dienst, nan no a lag'é, nan a apelá, ke menti un persekushon pisá tin kontra Paola Goede. Wèl awe e kartanan, e kartanan a wòrdu habrí riba mesa, anto e ora bo a tende Kon e ko ta bai? Dolfi ku ken, kesun ku ken, e drumi ku ken, e e e ay no, aki aki neko. Apesar mi a bisa bo ayera, ta Korps Prostitutie Aruba, en ta Korps Politie Aruba. Den e top di polis bo ta haya Korps Prostitutie Aruba. Anto nan ta un klik, un link ku roke direct den departamento den Vondellaan, e dum di komisarionan, di alto komisarionan, einan e ta e dun dum di alto komisarionan. Ainan bo fisa dato, Korps Prostitutie Aruba, den e top di polisinanan, bo mes a ta, ey, Tin, bo mes sa. Manera ta bisti bakaya, bashamento di banana. Ta esei ta loke tin aya bandanan den e top di polis. Nan ku nan, bo mes sa. Esun ta drumi ku ken awe, mañana drumi ku e hefe, otro drumi ku e otro hefe bou dje bou dje alto komisario. Ai no. Pero laga nos tende un rato kon a bai ku e kaso di Paola Goede den korte. E e pasobra nan ta masha kouteloso kifo kon nan ta papia, pero paden tur bèrdat awor ta si Ariba mesa, e bashamento di banana. No es wak. Danki Patrick Speed p'e pase. Awe nos a directamente f'e corte unda cu nos tin nos a presencia tratamento den hoger beroep di e caso di e ex funcionario policial Paola Goede Kok. Paola a haya su retiro 2018, 2019 pa motibo cu nan ta bisa cu el a no cumpli cu su tarea, a viola secrecia di trabou y a pone seguridad di su coleganan na peligro. E motibo di esaki ta pasobra nan a tapa un conversacion unda cu nan ta bisa el a menciona nomber di un funcionario cu ta traha cu Landsrecherche, algo cu el ta bisa cu e no a haci intencionalmente. E nan a bai kombersá ku nele i riba e punto aki a resultá ku e tabata bishita e anochi ei di e kombersashon ku a wòrdu grabá durante e investigashon di Ibis, manera ku nos sa ta un kaso di korupshon i durante e kombersashon na kas di Paul Croes ku por sierto el a pone su su superiornan na altura ku e ta bayendo e kas ei komo kier su Kasá ta un bon amigo di Paul Cruz y inclusive nan a bisa no ta mira problema pero mester wak semper bon kiko e ta papia. Durante e anochi e bishita ey a resulta cu ta tin un conversacion caminda a wor cuestiona con por ta posibel durante un inval na cas di e famia Cruz na Palm Beach na North Naya cu un radio un prensa local un Top FM ya caba tabata na altura for di momento cu e funcionarionan a yega enan. Ante e momento e a cuminsa papia riba un un hende di estatura homber di estatura chikito y nan a duna descripcion y e ta bisa cu den E no, nan no a puntr'é pa nòmber, simplemente el a e no por a kere ku un persona ta bai duna informashon na prensa di un inval pa kual el a bisa di biaha e nòmber, el a menshoná menshoná e nòmber el a puntra ah ta e persona ei. Pues e ta keda insistí ku e no tabata un algu ku el a hasi intenshonalmente pa duna informashon di investigashon. Esaki ta loke ta e punto ku a drai rònt di dje pasobra su abogado mester Ellis a bisa ku e nan ta retir'é pa motibo di no a cumpli cu su obligacionnan como miembro di cuerpo policial y pero nan no ta specifica con el por ehemplo el a pone seguridad na peligro, pone secrecia di cuerpo den publicidad y nada di esey no ta wordo specifica. Mester bisa tambe cu Paola a haya su retiro na final di 2018 pa si, 2018, el a bay corte contra e retiro aki, un caso cu ta data di 2019 y mester bisa cu el a gana e caso. El a gana e caso unda cu corte di prome instancia a menciona cu e ta un un eror berdad cu el a comete eynanan pero E ta un eror ku e no a hasi un bon judgment, ke men el a come no intencional pa cual hues a bisa e no ta haya ke esaki ta suficiente peso pa dun'é su retiro. Mando policial, gobierno sin embargo no tabata di acuerdo ku e decision aki y tabata kier definitivamente retir'é, pa cual nan a apela e decision y esaki ta loke ku a worde trata awe den luna di september 2022 un biaha mas den corte. Gobierno den un un defensa cu a bin cu un blachi so su huristanan a lesa a bolbe ripiti e mesun puntonan dilanti cu a bini prome instancia y a keda persisti cu mester bini un retiro inmediato pasobra loke e Goede a haci, Goede Kok a haci aki no ta permisibel. Sin embargo, loke nos mester bisa cu a hala nos atencion den kinan ta momento cu a bini dilanti puntonan cu ta bisa cu tin cosnan cu mas mas tin mas serio a sosode, nos por papia di un triangulo, di un relacion nan ta bisa hopi estrecho, nos no sa si nan ta referi na un relacion intimo, pero ta papia di un relacion hopi estrecho entre e ex korpschef, e hefe di observatieteam y un otro funcionario mas di Dolphy Richardson, Panneflek y Wicks. E personanan aki, mescos tambe cu Paola, kisas dor di un mal judgment, tambe a suministra informacion. Por ehemplo di Dolphy Richardson a wòrdu menshoná ku el a menshoná algun punto di investigashon na Paul Croes ku tin kontra dje. El a menshoná tambe por ehemplo Wicks a informá Paola ku tin kombersashon andando pa yam'é aden pa un investigashon. Inklusive el a pidiele pa no menshoná ku el a dun'é e informashonnan aki i tambe Panneflek tambe a suministrá Goede Kok algun informashon ku bo por bisa tambe ta un violashon kontra étikanan. Segun nos por a komprende nos a trata di haya un entrevista ku tantu Paola Goede Kok komo e abogado riba e tema aki, sinembargo nan ta menshoná ku e kaso aki ta uno hopi sensible. No tin un desishon den korte ainda pa kual nan ta preferá di warda kiko e desishon ta, anke nan ta bisa ku nan ta kere ku e desishon di awe lo ta bai ta meskos ku esun di promé instansia, unda ku nan ta bisa e por ta un mal judgment di di Paola pa menshoná. El a bisa tambe, Si mi a kometé un eror, e no tabata un eror intenshonal òf e no tabata un akto intenshonal pa yuda Paul Croes haya informashon di e kaso aki. Mas informashon, mas detaye nos lo por lese, boso lo por lese den riba bintikuater ora i den tempran. I aki tres, hues a bisa aki tres pa kuater siman nos lo haya sa kiko ta e desishon den e kaso unda ku gobierno i mando polisial a apelá e desishon di promé instansia pa nan ta insistí pa Paola Goedekok wòrdu retirá, miéntras ku korte ta bisa ku e eror kometí no ta sufisiente pa su retiro. Danki Patrick, danki Speed i lesa 24 ora i tempran pa mas informashon. Pa informacionnan aki. Danki Marichi. Awor ki pueblo ta mas na altura di tur loke ta pasando den e Korps Prostitutie Aruba. Oh manda, ki ta pasando den nan? Fiesta, trio. Anto poko dia sali un ko na Kòrsou, tur hende di Aruba ta kòmen, ah mira ki ta pasa na Kòrsou, na Kòrsou, e vocero di polis, sentral di polis, nan tin un escort service. Esei ta na binti binti dos, pa na Aruba foi dos mil diesocho, prome ke esei tabata on. Tur hende a pone bista riba Kòrsou, pero niun hende no mira na kas. Aki nan mando policial un cu otro. Awo nan a bay purba kima un, e un a bini en corte e dia wel. Hulandes di samen uit, samen thuis. Tuma! Tuma! Con bo sa di mi, pasobra mi tambe sa di bo. Anto riba bo papia di mi, ta pasobra bo tambe tabata tey den meu lugar unda ami ta tey, caminda pa wak mi auto, pa bo wak mi auto, bo mester a pasa door e mesun porta, Pa bo wak mi auto, pa mi tambe wak di bo. Bo comprende? Ke men, e hulandes di niks van ik. Wij, samen. Ke men akinan tur hende bin abou huntu. Pero na final de la cuenta, nos tin un mando policial putri. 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 Awor na koe tur, benta nan den Vondelland. Anto awor ki. Awor e fiesta einan. Si Na e si ta fiesta. tin problema na KPA, awor ta kiko tin awor aki na na Vondelland? Hesus mi Dios. Awor ki ta yama tur bin lembe, ta mane Macario Prudencia ta canta, Chumbala den bo beshi. Eh eh. Un ta sistema. Lembe ke lembe lembe lansa, chumbala den bo beshi. Eh eh, ora bo ta scucha Maritza ta papia di kiko el a scucha den corte awe no. Te na porti KPA m'a bai pa mi busca un pida. Aha, chaki Macario Prudencia, e hende na kere cu ta mane na un Un otro lugá. Ora Maritza ta bisa nos a piano di mando policial top. Inspecteur, di cuerpo alto policial di comisario. Aruba. Alto comisario cu comisario cu inspector cu alto inspector. E e no, cu ta berguensa ambo. Bronguensa. Bronguensa, polis, mira ki ta hende me kita boso Pero laga pechi. laga e chikito faya, djis dale auto camina. Nan ta kla pa colgu'é. E tabata Lag'é un- dal, la- lag'é dal un grito, un caminda cu den uniforme of algo. Nan ta kla pa colgu'é. Mira ki hendenan den korte awe spanta ora nan skucha kiko ta papia, kiko nan a bisa. Hisa mi, mi, mi headphone tiki pa. Nan a spanta kiko ta, kiko ta skucha ora don i kurpa ta papia, kiko ta sosodé den. Anto mi ta kere ku awe nan no a bai prepará. Nan no a bai ni ku abogado, nan a bai ku e hurista di DWZ ku un avir. Ku e meu puntonan di bia pasá. Ku un avirtje, anto bo ke manka un polis. Awor por ta pa bo sa ta ken ta Paola. Paola Goede Kok ta e señora ku sinta kinan den stul duna un interview un par di dia promé ku elekshon. Sin miedo. Sin miedo. I el a splika kiko a pasa ku Ròkòchòn. Pasobra e a papia ku e yu di Ròkòchòn. I el a pone riba papel. I e a pone riba papel komo polis, komo polis, komo un ámtenar huramentá, el a pone riba papel loke e yu di Ròkòchòn a kont'é e tempu ayá. Anto dor ku e a pone riba papel, ora Ròkòchòn haña poder, el a persiguié. Promé ta kasá di Ròkòchòn a kuminsá su bida imposibel. E kasá di Ròkòchòn, e kasá, e kasá ku hopi kacho, a a a kuminsá e e hasi su bida imposibel. Awo ta Rocco tin e poder, nan a coy e Vanessa bent'é tambe den meun dump di Alto Comisarios. Di Alto Comisario den Vondelland, caminda awo ki tin e fiesta, pues caminda e gainan, e gainan bo Gainan mesa, mangel. e gainan, e gainan, e gainan, nan ta yama nan. Juan Tres Porta. Aha, e gainey. Nan tur ta den ta trahando awo, no? E den ta traha. Anto. Mira ki boso mester reza pidi Dios pa Rocochon keda minister pa semper. Pasobra bin un cambio di Boso gobierno. tur ta bula. Boso tur di core trai ladron. Dolfi, Eso Petson. ser. Despues mi tin cu bisa boso, pero asina ta bay. Segun Vanessa, bos- Vanessa pende su chance afo. Boso tin bira parkero wachter na Bubali Plas. Eh, Men para den prepara. porta, wak ke truck cu ta drenta cu. Para trai bestuurskantoor ke boom. Ora e boom ta habri sera. Pasobra boso no haci nada, nada den e co. Otro cu gasta placa. I Dolfi- Persiguí hende, anto hunga menjus. Pasobra segun mi mayoria desishon den e gobièrnu aki Ei nada mas. ta kai na Vondelaan. Pero awe un hende bin ku un pines den korte, psh, bora boso blas pa konta hues. I e bai riba papel, si ora bo papia den korte, griffier ta nota, ta bai riba papel, anto e ora e ta bai den historia. Aki binti, trinta aña boso yunan bo bai korte pidi pa, mi por wak tal zak, zak number kiko, anto ora nan habri e zak, nan ta bai mira kiko tur a bini padilanti, kon nan tata tabata hunga Rambo ku Zorro, hunga spada den Korps Politie Aruba. Anto e ta e ta un bergwensa, ta seishen hende ta trai den, anto Ora nos ta skucha ki ta pasa na Kòrsou, ma mira tur e memesnan di di kuerpo polisial di Kòrsou, escort service Kòrsou, yama yama 911 pa servisio di escort na Kòrsou, pasobra ta sentrale pòst di Kòrsou ta regla escort service, imagina bo. Anto polisnan ya penshoná, polisnan grandi, hendenan ka sirbi e pais aki ku ku alma, kurason, a sinti nan mes masha deshonrá. Pa pa e nòmber ku Kuerpo Polisial a krea awe, un nòmber riba un un kas di un fundeshi ku e grandinan a traba i laga atras. Mencho Grovel, Kuchi Tilman, Bernadina nan, hendenan ku a traha hopi aña, krea un kuerpo di polis di nada. E hendenan ku a haña kuerpo polis Bashí na aña diesnuebe ochenta i seis, ora Kòrsou a bira bai laga nos bisa boso mes bai traha boso grupo di padvender anto nos no ta den KPNA mas, nos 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 a bin ku un KPA di nada. E hendenan ei. E tempu ei ta yama Korps Politie Aruba. Ora e hendenan ei mester skucha, ak mañan lesa den trempan, pero awe skucha Maritza relatá for di korte kiko polisnan ta konta bou huramentashon dilanti hues. Dilanti huesnan, so awe ta apelashon tin pa konta kiko tur ta sosodé den Korps Politie Aruba. Mando polisial, esunnan ku ta persiguí e polis chikito, kon nan ku nan ta den un chumbalá den bo bèshi. Nan ta p'esei nan tur ta hala, tur ta bin kere traha banda di otro. Bo ripará? Nan ta hala nan aki, kita kita te tu pa pone mihó. Nos a bisa ku ta un klik nan ta. Pero ta un klik i awe, awe bo rabia ku Speed ku Patrick, hiba mi korte. Awe den korte testigo papia bo huramento bisa kon komisario ku komisario ku alto komisario ku inspektor ku ken ku ken ku den auto ku ta unda na Tur ta freska otro. Tur ta riba laga e laga Maca Macario kon ya me kon Macario Macario splika mi Unda nan a bai? Unda nan a bai Macario Macario bo tin ku splika mi duidelijk pasobra na Aruba hende no sa Macay di Kòrsou sa Precies con e koki tin ka den otro. Makai sa. Makai entra na bida ma, pero Makai sa con e koki den mando policial di Kòrsou y Aruba ta bai. Atei. Sta hot. Kashipete. Ta harapa. Lembe lembe lansa. Ese ta un pida. Hende grandi ta komo den kantika ta aki. Mucha yòn no konosé Makai. Hende grandi sa ora Makai bisa bo chumbalá den bo bèshi. E tin su signifikashon. E tin su signifikashon. Kòrsou ta komprendé, Aruba ta komprendé. Pasobra na Kòrsou parse ta den mesun situashon ku tin aki na Aruba, e kuerpo polisial. Pero e ta un bèrgwensa. Despues Hulanda tuma over. RST bin Aruba, Marechaussee, Pieter yama nan Mara Sosesje na Boneiru. Ora nan bin tuma over na Aruba, boso mester rabia. Boso no mester rabia. Boso no mester bisa, no, Arubiano me por. Kurasoleño, yu Kòrsou me por. No, pasobra ora nos haña chèns, nos ta binte chèns afó. Nos ta demostrá e hulandesnan ku nos no por, ku nos no ta kapas. Pasobra un ta un komisario ta hinká den e asuntu aki, un ta un inspektor. Ta ta hopi, ta vários. No sé ke bisa tur, pasobra bo generalisá. Ami ta tei, Speed un ta tei. Un ku ta tei awe a papia den korte. Don i kurpa papia den korte pa splika hues, Nan ta persiguí mi pasobra ta tal kos, tal kos, tal kos ta pasa, tal kos m'a mira, tal kos a pasa mi dilanti, a m'a tap tal hende, skucha tal hende ta konta tal kos di tal hende, tal investigashon ku eks minister ta enbolbí. Komisario ta yama splika trahadó di polis ku luho i detaye. Anto bo ke kolga ami? Anto ami bo ke kolga? Ah no. Ah no. Ke men ora bo bisa, ah un polis a bai lek. Bo tin ku zòrg pa abo tin bo boka será, pa abo tampoko un lek. Pasobra awe den korte hopi ko a bin afó. Ban mira ki hues disidí aki tres siman, pero hopi ko a bin afó ku ta duna mando polisial un tinta masha mahos. Nan no ta den top di polis mas, pero nan tin un poder direkto ku e minister di hustisia, ya. Nan ta miembronan di komishon, ya, komishon korchon pa bo haya bo promoshon. Hesus, esei a bin hopi lihé. Bo ta kreativo, mi ruman. No, nan ta miembro, nan ta na un Bo ta kreativo den Segun mi na nomber. kamen, Dolfi ta na kabes di komishon korchon pa bo haya bo promoshon. Hesus. Eh. Asina kaya ta papia. Komishon korchon. Pa bo haya bo promoshon. Chèke, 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 chèke. Dolfi, mihó bo keda kafe ya ruman pasobra bai kinan ta problema sobra ña bo dje. Berdad, Bo bai muchu serka di politik mi ruman, ma e bisa bo. Segun bo tin dos kara. Keda leu di politika pasobra na final e politiko ta sakrifika bo mi ruman, ma taha bo. Hasi bo trabou di polis, kore trai bo ladronnan trankil. No mete ku politika paso politika ta mete ku bo. Pero hopi hende gusta politik, anto ora politik bira sushi nan bisa, ah pero politik ta sushi. P'esei bo tin ku keda leu mi ruman, ta p'esei bo no mester mete ku politikonan. Keda leu di politik. Polis bo ta, bisti bo pechi, hinka bo pistol den bo sako bai traha. No bai hunta bo mes ku politikonan. Pasobra e ta bira problema. Anto ke pasó? Kiko pasó hospit? Polis a bira politico. Tempo di mi tempo, tempo mi ta mucha di Juliana Straat, pena la bida un polis pone un sticker riba su auto, un bandera na su cas. No mag! Tempo na ya na añanan setenta, ochenta, polis a mester fiel na e gobierno na mando. Polis no dia polis a bira politico. Segun mi ta Remy Zandam den prome polis ke bai riba lista tambe by the way. Si mi no ta ekiboka, mi por ta ekiboka. Pero si mi no ta ekiboká, mi Chido Maduro tambe bai riba lista. Ora e polisnan a kuminsá bira polítiko, peligroso, mas peligroso. Awor polis a bira minister. Dus e minister ku debe kontrolá e e e integridat di e kuerpo di polis tabata un polis i awe ta minister. Anto bo ta haña e kon aki ta sali afó. E kon aki ta sali afó pa konta kiko tur a hasi. Pasobra ta un bèrgwensa, e ta e ta bini di un forma satíriko, pero ta un bèrgwensa. E ta un bèrgwensa ku polisnan femenino no mester diploma. Korchon pa bo promoshon. Bèrgwensa. Ta spera ku señor Ramon, e alto komisario nobo, pasobra mi a komprendé ku e ta biba den Vondelland. Amigo Ramon, laga mi bisa bo den papiamentu pa nan vertale pa bo. Nos un konosé otro ainda, nos no topa ainda. Mi a komprendé ku bo ta buska un oudiensia ku nos, nos ke bisa bo live ku nos ta kla pa papia ku bo anytime. Pasobra nos por konta bo e bèrdat. No lo, no bai skucha ei den. No bai skucha Dolfi. No bai skucha di Vondelland, pasobra nan, nan ke manda riba bo kaba. Pasobra esei nan ta hasi, nan ta manda riba e alto komisarionan. Nan ta pek un alto komisario pa nan manda riba dje. Ora si bo ta bai bin Aruba pa bo ta mucha mandá di Vondelland, ruman piki bo koba bai bek Hulanda. Pasobra bo no ta bai logra na Aruba. Ta bisa bo djawe kaba bo no ta bai logra. Pero si bo ta bai bin Aruba y bo ta bai traha independiente pa e cuerpo di polis aki ku bo ta bai ku bo a hereda un cuerpo di polis demotiva, demotiva, ku polisnan ku mas aña demotiva pa motibo di e fiesta ku e e top di polis bieu a hasi y te recien ainda tabata haciendo y e polisnan hoben ku no ta comprende kiko ta pasando. Bo tin hopi trabou den e kuerpo di polis aki. I nos ta dispuesto pa asta sostené bo den bo trabou, pa bo hasi un kambio, pasobra nos tin hopi aña ta mira polis, e kuerpo ta bai atras, bai atras, bai atras. I nos a skucha tur nan dolornan, pasobra nan ta bisa ku nos. Nan ta bisa ku nos. Si bo ta bai bin pa traha independiente, señor Ramon, éksito. I bo por konta ku nos sosten tambe pa bo. Pero si bo ta bai bin pa ta mucha mandá di Vondeland, no bin ki banda mi ruman. Keda ya banda. Keda ya banda, pero ora bin cambio, pasobra cambio ta om de hoek, ta hopi cos di pasa. E departamento ta bai wòrdu eliminá completo. Esei lubidá. E no ta ni departamento ainda, pero e no ta bai bira tampoco. Pasobra Hulanda tambe ta watching. Hulanda tambe ta mira fiesta aki. Bo kere ora e hues pone cu, ora e griffier pone cu riba papel awe loke Paola papia den corte. Bo ta kere na yega Hulanda? VNO ta wara na wara kabi tai pa nan hañ'é, te Hulanda. Pero ta un bergüenza no. Aruba ta pidi placa pa cuerpo di polis, nan a kier ta pa auto, lugar ta pa pa nan pone corchon. Ta bergüenza. En ta bunita. Ora bon tin hende tin famia, nan tin mama ta traha den polis, nan tin ruman ta traha polis, nan tin casá ta traha polis. Bo ta duna e bosnan den top, boso den top ta duna henter e cuerpo un mal imagen. Un mal nomber. Aki rato tur e kasánan ora nan kasá hòmbernan sali bai traha komo polis bisti uniform e kasá tur tur sustiá na kas. Tur sustiá na kas. Pasobra si den mando polisial bo ta duna un mal nomber no siendo ku ta tur seishen polis asina. Pero abo ku ta e voorbeeldfunctie ta haña bo nomber ta lastra den korte i kaminda hende ku ta traha den e departamento ei ta bisa esaki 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 ta pasando. Mira aki, Marisa di komi su lana nan a para. Ku ora bo Marisa tin trinta i piko aña ta bai den korte. Skucha, skucha storia di tur hende, tur matadó, kriminal, rape, abuso seksual, incest, tur kos Marisa skucha den su bida. El a bisa nos awe, mi lana nan a para. E no por a imaginá ku den un kuerpo di polis na Aruba kaminda bo ta, anos ta yama nan defensornan di lei. Ta hendenan ku tin ku apliká lei, zòrg pa tur otro hende kara stret. I nan mes ta den un chumbalá den bo bèshi. E, un polis stof stof, kayente kayente. Mm-mm. Awèl, mane Makai ta bisa, Habrenunsia! Nan spera bin un kambio si, pasobra señor Ramon Bon por yuda ruman, ta kaba pa kaba yega. No su por kulpa bo di ken a drumi riba korchon, ku kua komisario ta kore ku korchon den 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 stul patras den su outo. Nos por nos no por akusa bo di esei, ni tilda bo di esei. Pero mi ke bisa bo si, señor Ramon, meneer de korpschef, bo ta bin hereda un kuerpo di polis na wèrki i bo tin ku drechi. Mi ta spera bo buska bon hende rònt di bo, hende fresko, hende sabí. Rondoná bo mes ku hende íntegro, anto bai padilanti, ruman. Pero un kos sí, si bo keda hasi e mesun konan, bo ta bai haña e mesun resultadonan. Esei ta lei di bida, mi no ta siña bo, bo sa mihó, bo tin mas skol ku nos. Bo tin mas skol ku nos, pero bo tin mas kaya ku nos na Aruba si. Ke men e kaya kaya aki, ta akinan nos por splika bo. Pasobra e kaya ku bo tin di Amsterdam, e kaya aki ta nos ta dominé. Bo tin e skol, pero mi ta spera ku hopi lihé bo por haña e kaya, pa bo komprondé kiko ta pasando den kuerpo di polis di Aruba. I no bai skucha den Vondelland, pasobra Vondelland ta karnaval ta pasa. Den Vondelland ta net riba e ruta di karnaval, hermano. Bo para einan un rato, bo ta skucha tsunami ta bai abou, chingiliki, chingiliki, chingili, chiki, mira kita brass band ta pasa abou. I si no Einan tin ta muzik, fiesta. bo por skucha un kehamentu den ofisina. E gai einan mete kanta kalipso, ke men ruman, ta den karnaval bo ta ei. Skucha e pueblo, skucha bo polisnan, skucha e gainan riba kaya, skucha esunnan ku sa bon, skucha esunnan ku tin eksperiencia. Ban mira, rumannan, e ta un notisia ku nos no ta trese ku gran alegria, pasobra na Nos ta final, hari, pero e, ta koe hari, pero na final ta koe yora, no? Pasobra ta nos kuerpo di polis Bergwensa. ta papia. Ta un bergwensa pa un organisashon profeshonal di seishent tata i mama di famia ku tin ku sirbi e pais aki pa defendé e pueblo, defendé nos mes, defendé tur hende, ku e den den top, e ta putrí, putrí, putrí. Awe den korte. CPA. Ora wak e polis, bo ta wak CPA skibí. Tempu ya ta KPA. Ya? Awor ta kuerpo C. CPA. Kuerpo di Prostitushon Urbano. Un bergwensa. Pero Sí, ban mira asina kiko Rocochon por hasi. Mi sa si Rocochon ta hende ideal pa bete ese kambio, pero Bo, pasobra den mi no sa esei si su mi sa. nomber kai tambe den korte awe. Pasobra ta varios nomber kai. Mi no por bisa ku su nomber kai pasobra mi no ta den korte. Si bo mira tur Mañan kos. ora mi lesa trempan lo mi mira. Si bo mira tur kos, e no dunando e miho ehèmpel tampoco, ke men ya bo sa. Pero laga nos chèk un rato, pasobra nos tin mas informashon, bo mes sa, kayente kayente pa bo awe. Promé ku mi bai nan, mi kier a bisa bo si, ku ta bai tin komedia. Dia shete di òktober, harimento ku e mihónan, e krèm de la krèmnan di Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Buska bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esoville pa 55 florin. Pasobra den Renaissance ta bai ta i ta e mihónan ta bai presentá ariba e senario di Aruba, Kòrsou i Boneiru. Bo por reservá bo VIP table na 6 41 14 44. I kòrda riba e Festival Mexicano na Centro di Bario Brazil promé di òktober. Wak bo por reservá e fecha ei, pasobra e mariachi lo pone ambiente dushi, ah? No lubidá. I Cerbes Balashi i Coca-Cola ta presentá Caribbean Monster Truck Shootout 2022. E trucknan ta yegando! Ta bai tin un ambiente dia 30 di sèptèmber, promé i dos di òktober na Palo Marga. Aki rato mi ta mustra bo kon e preparashonnan ta andando, e ponementu di tribune, tur eseinan. Bo por kusa buska bo ticket no pa mucha i pa hende grandi, ya. Buska bo ticket pa mucha i pa hende grandi. E ta e ticketnan ta tur napa bo ta haya, tur napa na Kaya Grandi Service Station, tambe na Bright Bakery i tambe na Tropical Bottling su carry out nan. Bai buska di bo, no lubida. Kowloon Restaurant, restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Bai buska bo kuminda, bo wonton soup, bo Kowloon soup, bo binti 30, bo fried rice, bo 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 nasi goreng special, bo roast chicken Chinese style, bo pork chop Chinese style, Tur esei Kowloon tin ta warda bo ora ki djesunor i mainta nan habri te ku nuebor. Bin kome dushi, kome na Kowloon. 582 49 50, Yama pidi bo kuminda awo. Ecoson Aruba! Ecoson Aruba! Nan tin e panelnan solar pa abo spar koriente. Nos mes ta finansia bo. Full e proyekto. Full e proyekto. Anto despues di seis luna ku bo a kuminsá Us'ele, e ora ei nos ta kuminsá kobra bo. Bo ke mas informashon di e proyekto aki? 699 37 70. 699 37 70 ta e number di telefòn. Ecogas ta bende bo bo bòter di gas na Tanki Flip tin un drive thru. Paga na bentana, tuma bo bòter patras, nobo, yen, Nechi, limpi, bo bai kuné. Esei ta ku Ecogas, bòter chikito. I si bo tin un negoshi, bo ke mester gas pa uso komersial, e ta posibel. Yama nan 592 7292, ta instalá bo tanki, nos mes ta bin yena e bòter pa bo. Apex Cement, eskohé pa kalidat superior. Apex Cement, un sement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Optenibel na Atco Concrete Products, ya, Apex, i tambe na Do It Center. Bo ke hasi pedido? Bo por tambe via nan website www.apex-cement.com. No lubida. Airtec, e Daizuki. Ta warda bo e airconan ku ta fria mihó den e temporada di mas kalor manera e temporada aki. P'esei mi ta bisa bo, bai yama Airtec awo, 592 25 40, 583 99 4 i nan ta bin deliver bo airco pa bo pa 999 florin. Delivery ta inkluí den e prijs. Ya. Anto Antraco Plaza ta yama bo bon bini awe. Bin un rato, bin pasa bin bebe un kofi. Pasa un rato bin bebe un kofi na Antraco Plaza ku ta warda ariba bo. Biba bon ku Antraco Plaza. Nan ta warda bo, bo hasi bo huñanan tambe na Rockstar Nail and Spa. Nan tin un healthy lunch ku na Purely Green. Nan tin un back patio kaminda bo por hasi un selebrashon. Bo por saboreá un dushi pizza tambe na Domino's Pizza. Nan tin e barbecue na Fumato. Tambe nan tin Lendy Boutique pa bo kumpra bo pañanan bo lusi komo dama. Eq-Tree pa bende bo e mueblesnan ku bo mester. Tambe nan tin habon orgániko na Sisi Bed and Beyond. Tur esei ta posibel na Antraco Plaza. Nos ta warda ariba bo. Un seis sinku ta e number di forenses. Envolví den un aksidente, yama nan mesora. Awe mes mi amigo Didi Donker a dal outo, of nan a dal den dje, etc. E mester yama un seis sinku mesora pa nan bin dokumentá tur kos, pasobra Didi ke pa su outo kore sin ningun duik riba kaminda. Keme e tambe yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente. Smart System Security tin alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Bo mester di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Bo ke tin patruina riba kaya pa ora ku alarma aktivá nan yega mesora? Awèl, yama Smart System Security, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, bo dak di negoshi? No ta problema! Bo ke traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak? Yama A to Z, 741 48 10. Atco Heavy Equipment. Nan ta rosa tereno, nan ta basha edifisio abou, bai ku tur e materialnan ku nan a basha abou, laga bo tereno habrí. Nan tin truck pa lastra container, nan por hür bo un container pa warda kos. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo pa e servisio. I awe ta un bon dia! Bai Blossoms, brother. Bai saborea bo kuminda. Bo ta lokal? E menu regular, 25 por ciento di descuento ariba e menu regular. 5 or pa 10 or. Bai cu bo famia, laga e muchanan pasa dushi, e gainan, e kokinan ta entretene bo, bo tambe ta cushna cu nan na e mesa. Teppeyaki, tur esey. Blossoms. Si bo ke pidi pa deliver, ta posibel. 586 3388. Tambe, Fast Ticket and Branch ta e lugar caminda bo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Sí, bo ta bai saka nan. Ban di Wendy's Boulevard ei, einan nan tin un ofisina, e personal atento ta kla pa yuda bo pa asina bo kumpra bo ticket i bai hasi bo biahe kaminda ku bo ke bai. I nan mes, manera na Colombia bo tin ku yena checkmik, nan mes ta yen'é pa bo. Ora bo bin bèk nan ta yena bo ID, bo ID card pa bo di Aruba. Tur esei ta posibel danki na e servisio ku nan ta duna. I shownan CarQuest, bo ta buskando manera pa service bo outo, bo mester azeta, oil filter, fuel filter, Tur esei, car quest tene pa bo. E pido di bo auto ta malo, nan ta bende bo un pit di auto. Bo mester tapijt, wiper, tur cos pa bo auto. Bo mester pieza pa bo auto, pasobra na Aruba bo no ta haya, nan ta order e pieza pa bo. Esei ta na Car Quest na Piedra Plata 23. Bishita nan, tremendo servicio. Nos ta bay continua cu mas informe. Awenochi nos tin afspraak, no? Awenochi? Awenochi, bo por? Ken hasi aña? Bo brother. Cu ay tur? Huh? Eh eh. Nos brother si aña. Awe tin fiesta di berdad. Awe tin fiesta na Molen. Paso Aldrich Fernandez, nos brother si aña. Awe chicken wings ta lora na ordo di dia. Aha. E steak and cheese ta lora na ordo. Aldrich! Basi aña pa bien, pa bien ruman. Hopi aña mas di bida brother. Bo mesa, nos ta wak si nos pasa seca bo rato. Bebe un salu, come un salu cu bolo. Eh, pero nos pasa den pan. Nos pasa mucho lat. Probecha ya cu nos a bisando Aldrich pabia un pabien awe na Don Pedro Atacho, ex minister di Husticia di Corsou. Un homber cu a pone. Ken a bisa? Pedro Atacho ta e guy cu preso a huy for prison na Corsou, tumba su retiro, asumi su responsabilidad. Unda e ta crudo e preso. E ta politico responsabel, tumba su retiro. El a pone un stempel. Anto e tempo ei nos a punta. Lamentablemente niun otro minister di Aruba Corsou no a sigui cu su bon ehempel. Na Aruba, na Aruba nos a punta Rudy tempo ya, e tene ki, e homber di, e di ki ora un cos tene ki pasa, ta motibo pa saca Segun mi ta conclusion. Andino su puntra. Well, Rudy tambe tin pa yama puntr'é. Nan nan keda contento. Nan gusta no. Ses, na Aruba ora bo bira minister nan ta helijn pa cuater aña. Pedro Atacho no. El a bira pone un ehempel nan ta bay. Don Pedro Atacho ta amigo di defunto Watty Vos na ki tempo caba Don Pedro Atacho ta activo den polis etcetera. El a cumpli 62 aña awe mi ta decia tur cos bon. Janice Arends Werleman ex polis, como ta na economische zaken. Su casá tambe ta polis. Masha pabien awe lo cumpli aña mas di bida. Francis Leo di Seitar a cumpli 56 aña di edad awe. Masha pabien. Señora Omaira Silva tambe cumpli aña. Nos amiga Michelle Hooyboer Winklar awe cumpli 53 aña. Era na Canada. Pabien, pabien. Detlef awe tin fiesta. Gol! Tambe juffrouw Luella Gomez. Luella, bo ta di fiesta. Hendenan di Dominicus College. Juffrouw Iraika, bo manda regalo pa bo amiga. Juffrouw Luella cumpli un aña mas di bida. Pabien, pabien. Kendrick Quandes tambe cumpli 46 aña di edad awe. John Albert Thiel tambe cumpli aña awe, 37 aña di edad. Nos ke felicita Maximilian Irving, tambe cumpli 43 aña di edad. Ramon, bo brother Ramon Garcia, 71 aña. Ruman, Mister Fleet! Mister Fleet! Anto scondi, scondi, unda tri ta keda, ruman? Aki ta bisa na radio, Koe bo kabuya. Bo, bo maleta, anto bai fleet. Bai fleet. 71 aña la, riba su horse boss, riba su broma ta move riba kai. Ramon Garcia pabien, Clarian Cruz tambe cumpli 31 aña di edad tambe pabien, Myron Cruz a cumpli aña, Maite Delgado di Venezuela. E ta biba na Aruba? E ta biba na Aruba segun mi, 56 aña di edad, ex, segun mi ta ex reina of Miss Venezuela. Pabien, pabien tambe Aldrich y tambe awe cumpli aña. Anyway, tin un lista largo di mas hende ku a kumpli aña. Nos ta felisitá tur awe riba nan fecha natal. Marco Botey, awe durante dia notisia ku a akapará atenshon na nivel di Reino Hulandes, na Hulanda spesífikamente, tabata e loke nan ta yama e troonrede. Manera bo sa, e di dos djamars di luna di sèptèmber na Aruba nos ta selebrá apertura di aña parlamentario nobo. Y normalmente prome ke esei di e prome di september e ministro di finansa di Aruba tin ku entrega e presupuesto pa e siguiente aña. E aña aki nan a entrega un presupuesto di cracker jack, pero na Hulanda si e kos ta bai den serio. Na Hulanda no tin ministro di finansa ku ta entrega un USB stick ku un kos ku no ta kuadra. En todo kaso, awe riba e di tres djamars di september na Hulanda nan tin e troonrede, esta e rei ta bin. tira su discurso, mescos cu na Aruba gobernador ta tira un discurso cu gobierno ta skibi, na Hulanda e rey, den e caso aki su majestad Willem Alexander ta tira un discurso, segun mi nan tambe ta gobierno ta skibié, pero Marco di conta nos mas, e ta tira su discurso y tambe e ministro di finansa ta entrega loke nos ta yama presupuesto di otro aña, nan ta yam'é e miljoenennota, cu de facto ta e presupuesto di Hulanda. I esaki a sosodé awe. E ta bai ku tur e e tradishon, e protokòl, e rei ta yega riba den koets, etsetera. Segun Edmond, e koets, e oro di e koets aki ta di di Aruba nan hòrt'é. Pero bo tin ku bai tras di hende mep di nan lokura. Bo mester sa, awor ke nan ke bringa ku Hulanda, dia ku Hulanda duna nos un biyon pa paga tur bo trahadónan ku ku salario subsidio, bon punto di unda e oro bin. Awor, segun bo, e oro di Hulanda di aña diesocho mester kiko tempu di Peter Stuyvesant, segun bo ta di Aruba. Pasa mao bo katapult bai bringa ku nan. Bai bringa ku nan. Homber bo ta bai bringa ku Hulanda anto no. Bisa nan keda ku boso sèn. Awor bo ta kere ku Hulanda di miedu di bo ku Andy. Kin bai flit tambo. Pero laga nos ban mira un rato e e Nan tin miedu si bo di boso swing. Si, salserin. E e laga nos ban mira un rato e parti awe. Nos nos a prepara un un relato kortiku, un resumen mas bien di e diskurso di Rei Willem Alexander awe na okashon di apertura di aña parlamentario nobo na Hulanda. Nos ta pendiente pa e e e e resumen di e aña parlament e apertura di aña parlamentario nobo einan na Hulanda. Neemt u plaats. Leden van de Staten-Generaal. We leven in een tijd van tegenstrijdigheden en onzekerheid. Het is tegenstrijdig dat bestaanszekerheden onder druk staan en armoede toeneemt in een periode van economische groei en lage werkloosheid. Tegenstrijdig is het dat mensen zich in ons vrije land onvrij voelen om hun mening te geven, uit angst voor harde reacties of zelfs bedreigingen. En zorgwekkend is ook dat mensen in een volwassen democratie als de onze het vertrouwen verliezen in het oplossend vermogen van politiek en bestuur. Daarnaast groeit de onzekerheid van mensen over de dag van morgen en de verder weggelegen toekomst. Het kabinet realiseert zich dat Nederlanders kritisch zijn op de werking van het politiek-bestuurlijk bestel. Tegelijkertijd is nog altijd een ruime meerderheid tevreden over het functioneren van de democratie. Voor inwoners van stad en platteland, hier en in Caribisch Nederland. In samenwerking met Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Per 1 januari gaat het minimumloon en de daaraan gekoppelde uitkeringen met 10% omhoog. De huurtoeslag en het kindgebonden budget worden hoger. Voor werkenden daalt de inkomstenbelasting en stijgt de arbeidskorting, zodat werken meer loont. Deze maatregelen worden onder andere gedekt door hogere belastingen op winst en vermogen, waarbij het midden- en kleinbedrijf zoveel mogelijk wordt ontzien. Uiteraard steunt het kabinet de inwoners in Caribisch Nederland op Bonaire, Sint Eustatius en Saba, die ook te maken hebben met stijgende prijzen. Laat ons in deze onzekere tijd hoop en hernieuwd vertrouwen putten uit de wetenschap dat maatschappelijke vernieuwing in ons land altijd stapsgewijs en door samenwerking wordt bereikt. Zo was het in het verleden, zo is het ook nu. En vanuit die gedachte wil de regering samen met u en samen met alle positieve krachten in ons land blijven werken aan oplossingen voor vandaag en een goede toekomst voor alle inwoners van het Koninkrijk. U mag zich in uw belangrijke werk gesteund weten door het besef dat velen u wijsheid toewensen en met mij om kracht en Gods zegen voor u bidden. Leven de koning! Hoera! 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 Na Aruba nos ta bisa Biba e Rey! Biba! Esei ta e Rey Willem, Su Majestad Rey Willem Alexander ta bandonando e sala aki special y bo ta ripara Amalia a cuminsa tuma su rol tambe. El a haci diesocho aña y segun mi sa ki ta su prome bia ke ta bay den cuadro oficial hunto cu su tata. Na momento el a haci diesocho aña e ta bira e ta bira e prinses heredera oficial y aunke e ta bay na scol El a kuminsá okupá sierto funshon manera su djawe dor di bai e troonrede ku su tata i na yanüari, febrüari otro aña, komienso di aña e ta bai tin un bishita ku su tata ku su mama tambe na e seis islanan den Karibe Hulandes mester rekonosí ku e otro partinan di Reino Hulandes. Marco pa sigui e proseso ki awe di serka. Kiko bo ta saka afó di e diskurso? Klaro, e loke nos a trese pa bo yendo ta un resumen kòrtiku i nos a enfoká riba loke lo toka a nos ki banda, pero e diskurso ta hopi mas amplio i largo pa loke ta ta Hulanda. Pero pa nos parti, Marco, ki bo ta saka afó? Patrick, awe e diskurso tabata uno basta pekuliar tambe, pasobra manera bo a menshoná Presens Amalia a hasi su debut pro promé biaha, e tabata presente tambe pa asina aki sigui lokual ta e troonrede i tambe lokual ta e Prinsjesdag. Ami ku Speed a yega di bai un biaha, nos a Keda un banda ta wak ful e proseso di e Gouden Koets. E aña aki no a mira e Gouden Koets, mirando ku tin ful un kontroversia riba e origen di e Gouden Koets, e materialnan ku ta traha fi dje. E ta na e ta na un museo na Amsterdam Ah, debe kontrolá wak si e or di Ruba, debe check wak si ta patras di e tweede rei. Ah, di ta te, di ta te. Ma wak adi nan ta Pega soño? No, oh, basta habrí nan. Pe pega soño? El a hasi, e tabata kek. Pero en todo caso, e, e, e. Toevallig riba e cuenta di oro a nan a haci hasta un investigacion y nan a logra saca afo cu e oro na final ta bin for di Surinam. Dus na final e oro mane Edmond kisas ta insinua no ta no ta di Aruba. Pero en todo caso e aña aki no ta tin e Gouden Koets pero si ta remarcabel e protesta. Awe manera bo por wak riba e imagennan bandera di Hulanda boca abao dilanti di Raad van State hendenan tabata boo. E ora ku e koets a pasa i hasta prinses Beatrix no a keda mucho kontento, el a sali weita tambe via bentana pa wak e protestanan i nan tabata wak prinses Beatrix tambe ta un poko hostiná pa e presensia di e protestantenan pafó i manera bo por wak tambe kaminda pa lokual ta e Koninklijke Schouwburg ku paso e aña aki Manera nos sa caba bia pasa, e Ridderzaal mes ta cera, debi cu nan ta den proceso di renovacion. E ora nan a haciele na e Koninklijke Schouwburg, un teatro real, a tene e locual ta e troonrede. Y riba e troonrede nos por a scucha Rey Willem-Alexander a papia hopi riba locual ta e situacion financiero y e perdida di poder di compra den Reino Hulandes, cu hopi enfoke riba locual ta Hulanda, diferente puntonan cu unda cu nan ta pone diferente sorto di alivionan financiero na e komunidat hulandes pero tambe na lokual ta e islanan bes. I esaki a resaltá paso bo ta mira e ora ei ku di sierto forma nos tin manera un dualismo den atrobe den lokual ta e maneho di e reino. Bo ta wak ku un pakete di dieseis mion lo wòrdu duná na islanan bes. Alexandra van Huffelen, sekretario di estado, awe a hasi un rueda di prensa djes ora i mei unda el a anunsiá mas di lokual ta e paketenan aki di alivio i kon e islanan bes ta bai saka nan benefisio di esaki. Nos papiando kinan di diferente lokual ta rekorte asta di inkomstenbelasting na Hulanda. Nos ta mira tambe ku diferente paketenan di alivio pa studiantenan, nan ta bai haña un ariba di shen piko euro pa luna den lokual ta un sorto di supsidio. Bo ta mira tambe diferente puntonan entre otro e lokual ta e E salario mínimo, e salario mínimo ta bai subi ku 10% i diferente otro toelages ku tambe uitkeringnan ku ta bai hasi e lokual ta e pèrdida di por di kompra ku a kai último temponan aki e ta bai wòrdu ahustá. I esaki ta algu ku ta resaltá hopi den e lokual ta e diskurso di Rei awe. El a hasi tambe un pasashi riba lokual tabata e parti di e E kontroversia ku tin riba Gouden Koets ta mará riba e imágen ku tin riba dje, no? Bo ta wak e imágen di sklabitut di un hende blanku i esaki ta pone ori ku e ta ful un kontroversia. Anto Rei Abe pone un punto tambe riba e punto ku e ta sinti ku no por nenga e pasado, pero tampoko mester krea un sorto di tabú riba dje. Dus mester di un manera òf otro aseptá e pasado i traha riba lokual ta e Parti di mehorá e relashonnan ku e diferente otro kulturanan ku ta biba den Reino Hulandes. Esei tabata un pida ku el a pone hopi énfasis awe den su diskurso tambe komo parti di lokual ta sania e relashonnan den Reino mes i e pasado skur ku tin. A rekordá tambe, meskos ku nos skucha gobernador aki na Aruba durante e diskurso tambe di apertura di aña parlamentario, el a menshoná tambe lokual ta e Konmemorashon di lokual ku a abolí sklabitut den Reino Hulandes tambe a resaltá awe den e diskurso. Pero nos ke sigur pasa un rato riba Alexandra van Huffelen su red di prensa unda el a komentá mas di lokual ta e pakete di alivio ku tabata tin awe tambe riba mesa unda ku el a papia riba dje den diferente medionan di komunikashon. We zagen ook in de afgelopen tijd dat dat onvoldoende was. En uh, daarom hebben we niet alleen maar in de, deze miljoenennota een extra pakket ingezet. In totaal gaat het over 16 eh, miljoen euro voor volgend jaar en ook structurele bedragen uh, van jaarlijks zo'n 4 miljoen euro. Maar daarnaast is bij het laatste pakket, wat in Nederland uh, eigenlijk in de afgelopen dagen is gemaakt, ook aan uh, meegenomen dat dat ook gaat gelden voor uh, Caribisch Nederland. En dat gaat met name over de betaalbaarheid van de energierekeningen. En we hopen dat in combinatie daarbij, maar goed, we moeten dat natuurlijk goed blijven volgen dat uh, die budgetten die we hebben vrijgemaakt uh, voor het verhogen van de AOV, het zorgen dat de kinderopvang en kindgebonden budget um, uh, verhoogd wordt, dat we werken aan die energierekeningen, vooral ook ervoor kan zo gaan zorgen dat het leven voor mensen op Caribisch Nederland weer betaalbaar wordt. En, um, en dat is eigenlijk het belangrijkste wat we, wat we gaan doen voor, voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. Ta papiando kinan di ku práktikamente un suma di 1300 dòler pa kas di famia, ku ta mas o ménos un shen te ku un shen 30% di e sueldo mínimo legal, pa lokual ta kubri gastunan energétiko. I tambe ta papia di un prolongashon di redukshon di akseins riba gasolin den aña 2023, ku ta mas o Redukshon? ménos un re pa lokual ta Hulanda i islanan bes di dieseis dòler sènt pa liter pa e promé mitá di 2023 i ocho Dollar cent pa liter pa e di dos mitad di 2023. Dus imagina bo, dus Bo a biba e na Hulanda, ruman. hopi, hopi beneficio pa locual ta alivio di locual ta e aumento di prijsnan, no ta solamente loke ta gasolin, pero Hulanda vooral ta hopi preocupa cu locual ta e aumento di prijs di gas. Manera nos bo sa, nos ta bayendo den temporada di winter y tin hopi preocupacion riba con e prijs di gas lo por afecta diferente hende. A mara E prijs na un plafon di un punto sinku sinkuenta euro cent tambe pa lokual ta e prijs di gas. Dus tur esaki ta tur esaki ta paketenan di alivio ku nos ta mira i ku pa Karibe Hulandes nan tambe ta papia di entre otro ku e un lokual ta e parti ku un mama soltero di dos yu por ehèmpel ku tin un yu di un i tres aña lo risibí kuarenta dòler èkstra na kompensashon pa yu i ta paga sinkuenta dòler ménos pa akogida di mucha den kaso di un akogida kompleto. Entonces esaki ta puntonan ku awe Alexandra van Huffelen a repasá i ku sigur ta hasi e esnan ku ta biba den e islanan bes un alivio pa lokual ta e pèrdida di poder di kompra. I e ta un kontraste pasobra si nos mira kon awor aki bo ta papiando na den e lokual ta e entrega di presupuesto di Aruba nos a skucha e minister Xiomara Maduro papia riba kwijtschelding, nos a skucha tambe lokual ta lider di frakshon di mep Shalini Tromp Lee a papia riba kwijtschelding y e ta probablemente algo cu otro siman nos ta bay scucha mas pasobra e islanan sigur ta pushando e agenda aki e kwijtschelding nan ta mira cu Hulanda ta duna prestamo na otro paisnan europeo bo ta mira con Hulanda ta duna actualmente un parti di locual ta un pakete di ayudo di dieseis miyon euro pa mehora e finansasnan den Caribe Hulandes pero pa e islanan cas Corsou Aruba Sint Maarten bo ta haña e ora ey ku nos tin nos mes den un situashon pretá unda ku nos tin ku paga bèk i nos ta skuchando kinan solamente kisas probablemente oumentonan di reforma fiskal, oumento di BTW i ta un tiki kontraste di loke e diskurso di Rei awe a hiba. Bo ta wak un otro manera di kon na Hulanda nan ta bezig ta atendiendo ku e asuntunan di pèrdè di kompra i esei ta algu ku Rei awe a pone hopi énfasis riba dje. Tambe awe nos a haña e despues di e parti di Prinsjesdag tabata tin entrega mes di e miljoenen nota unda ku minister di Finansas Sigrid Kaag a hasi entrega di e miljoenen nota. Nos ta un presupuesto di 395 bion euro. Esei pues ta entre otro pa por substansiá lokual ta e paketenan di alivio ku tin. Nan ta papia tambe di un traha un fondo di emergensia pa lokual ta e oumento di en kaso ku tin un oumento di gas ku hendenan tin nesesidat di dje. Ta algu ku nos a yegi skucha Minister Geoffrey Wever tambe menshoná pa e oumento di gasolin bin ku kisas eksplorá e posibilidat di bin ku un fondo di emergensia. Na Hulanda ya kaba nan tin e den place. I awe e Minister Sigrid Kaag a hasi entrega di e presupuesto di milioenen nota. Nos ta wak e kaba riba e imagennan ku bo tin den e Tweede Kamer provisional pasobra manera atrobe nos sa Tweede Kamer aktualmente ta bou renobashon. Dus Cinco aña largo. Cinco aña largo. Dus nan a traha full un sala completo, miyones di euro djis pa tin un sala provisional pa e temporada aki. Y manera bo por wak, e un sala masha bunita mes. Esaki ta e prome biaha cu un minister di Finanzas femenino ta haci entrega na Tweede Kamer e miljoenennota di 395 biyon Biyon. euro. Biyon. Miljard. Miljard, correcto. En vez di seis cero, nuebe cero su tras. Ke men, bo, kalke calculator ken se plak no yega. Ke men ta hopi sen. Marco, loke tambe mi a resalta, of mi a resalta, mi ta mira den noticia di Hulanda, minister Jetten, ku ta e minister di energia, el a saka un, el a duna un declaracion awe mainta ku ta un tiki fastioso pa nos aki banda, pasobra e ta bisa specificamente ku E cuestion di tempo di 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 como ta yam'e e gas barata a pasa. Anto esey ta e ta spanta mi ta manera ta bisa de no e ta na Hulanda pero Pero ta spanta mi pa Aruba. E ta bisa energie minister Jetten de tijd van goedkoop gas komt niet terug. Holo. Esaki ta na Hulanda. Bo por busk'é bo mes, mi ke men den prensa hulandes el a kabi sali wòrdu i el a bisa despues di entregamentu di e milioenen nota, Energieminister Jetten, de tijd van goedkoop gas komt niet terug. Ke men Ami lo bisa have fun ku Eagle LNG paso aki na Aruba e Segun nan esei ta e salbashon ta Eagle LNG sera un kontrakt di binti aña ku nan hasi un par di hende miyonario especialmente intermediarionan pero e gas no ta bai baha ke men Hulanda ta bisa tene ki lo mai gas gas barato no ta existi mas ban na otro ban na alternativa pero aki na Aruba Nan a sera un deal horke pueblo aki. Mi ta spera ke gobierno nobo por hasi algo. I te awe nos por mira e contrato. E contract ta secreto. Contract ta e. Si ko bai robes, abo di ku paga, pero bo no mag wak nada. Bo no mag mira e contract, pero si e bai malo, abo ta pag'é si. Pero ban mira. Marco, kiko mas bo tin? En tur esei, p'esei tambe Hulanda bin ku un pakete, no, di alivio en kaso ku e prijsnan subi. Dus minister Jetten ta papia. E fondo di emergensia aki lo hunga un ròl i tambe kon nan ta fiha e preis di lokual ta e gas tambe na un na un porsentahe ku kisas ta mas pagal pa un i tur. Pero Hulanda ta poniendo hopi énfasis tambe pa bin ku un agenda di pusha lokual ta energia alternativo pa binti binti pa binti trinta. Nan kier tin mas di lokual ta desaroyo sostenibel, energia alternativo, fuentenan renobabel di energia tambe. Esei ta algu ku Hulanda awor ta eksplorando hopi mas fuerte. Ku otro añanan i nan ta mira e nesesidat uno ta hopi importante pa lokual ta esaki. Pero awe tambe e énfasis tabata Patrick hopi riba lokual ta e pèrdida di poder di kompra i kon ta bai restablesé e poder di kompra. Pasobra Rey na komienso tambe a menshoná ku e ta sinti ku tin un eroshon di lokual ta e konfiansa di e komunidat Ku e lokual ta e polítikonan. NOS ku e enkuestadora Ipsos a hasi un enkuesta i 43% di e siudadania di Hulanda ta kere ku e tradishon di e troonrede mes por sigui. Un 13% no tabata mucho di akuerdo ku e tradishon di e troonrede, ku e tradishon di e Prinsjesdag. Pero remarkabel ta ku e resto di e hesnan ku a wòrdu enkuestá no tabata tin tampoko un opinion ni na fabor ni na kontra. I esei ta algu ku awe tambe a reflehá i mi ta kòrda ku ami a yega sigui hopi Prinsjesdag, mi a yega wak e live riba NOS i mi no a mira un deskontento riba kaya asina fuerte. Segun mi e públiko ta mira komo un dia di fiesta. Nan ta mira mas ta bisti na oraño, bebe serbes. Mi ta sinti margo por ta mi robes, mi ta sinti dia ku Máxima a forma parti di famia real, ku nos tin un reina Máxima, segun mi el a yuda spike e famia real un tiki y a bin mas interes riba famia real paso tempi cu tur respet su majestad awendia su alteza real prinses Beatriz toch a bin un desconexion cu pueblo ora rey Willem Alexander a bira rey esey a subi pero mas tanto prome cu el a bira rey caba el a casa cu Maxima y Maxima a trece si mi por usa un palabra crioyo a trece ambiente den e famia real. I mi ta sinti esei ta bini un tiki mas ku Amalia tambe, ku ta ku ta bin mas den sanger hoben i por ta hendenan manera abo ku ta hopi mas yòn tambe ta mira ku famia real ta hopi mas partísipe awendia, aktivo riba retnan sosial, den diferente di Koninklijk Huis etcetera, portrèt, bo ta wak Amalia ta bai skol, nan ta kambia nan maneho pasobra mi ta kere nan tambe ke keda ku e tradicion ki pa hopi aña mas. Ta tin un tempo ku hopi hende tabata mane, ya, lo mai famia real, koe te kosa plaka, stop e, pa ku di mi yu ta puntra mi, pero pa, ki, ki, pakiko i tantu? Mi bisa hopi bia nan ta usa famia real, meskos na Aruba nos usa gobernador pa uni e pueblo. Un hende, un figura neutral ku no tin un escogencia politico por papia ku e pueblo i uni e pueblo i haña tur dos Tur tur dos partido, nos pone asina, so bia un hende ta un coló e otro otro coló, e gobernador hopi bia por papia pasobra e gobernador no tin un partido. E rey of reina, pero den caso aki reina Hulanda ta un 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 neutrale partij, anto asina den pasado den temponan di hopi prome cu nos e nan ta usa asina y awendia mi ta kere esey ta mas tanto, pero e percepcion ta asi di hopi hende cu e ta costa hopi placa, nan ta nan ta haya nan ta gana hopi cent torno cu bolbe, dus. Ban wak. Pero loke si mi ke remarká Marco ta ku e e hendenan ya kaba mi ta mi app ta yen kaba aki di hende ku ta pensa mi dikon Hulanda si Aruba no dikon Boneiru ku Saba ku Statia haña kisas ta bon pa nos bisa ku Boneiru Saba ku Statia a kumpli ku loke gobièrnu hulandes tabata ke anto nan ta sinta bon muchu den klas anto bo tin ku mira Kòrsou Aruba ku Sint Maarten den klas pero meskos speed tempu ta bai Dominicus College. Den huki, kabes pa muraya. Ke loko, amo. Paso e straf, nos ta na straf. Paso nos no ta kumpli. Paso nos ta primintí Hulanda ko, nos no ta kumpli. Ta awor ku nos tin ku paga, awor nos ta inventá pa bai Hulanda bisa nan, no, kwijtschelding. Ke men, m'a tuma bo un biyon, pero awor mi tin ku paga bo bèk. Mi bisa, no. CMB ta tin un campaña hopi aña pasa, lubida y liquida. Ke men Aruba ke un deal di lubida y liquida cu Hulanda, un biyon florin di placa di belasting di e Hulandes, nos no ta pag'e bek. Anto esey ta un di e dolornan. Ami ta sinti, Marco, cu ta yega un momento cu e islanan tambe ta dicidi kico nos kier. Nos ke sigui asina aki? Nos ke sigui riba nos mes? Nos ke tin un relashon mas estrecho ku Hulanda pero manteniendo nos identidat? Òf nos ke bai kompletamente ku Hulanda manera ku e bes eilandennan a skohe? Tur loke bo tuma tin pro i tin kon. I meskos na Boneiru, tin hende bisa, sí, pero awor bo bai Boneiru tin hopi hulandes, mayoria negoshi ta hulandes. Sí, pero esei ta e boneriano mi a bende nan. E hulandes un yega a punto di arma bai ke negoshi. Ta e boneriano bende su tereno, bende su kas, bende su negoshi. Kanti laman, e Awe pone. plaka kaba, ora nan kere bai ke hulandes, pero taba bende, papi. Ke men, e tin su pro, e tin su kon. Boneiru biba hopi aña di kon. Mi tin ku bisa esei. De, nan a pasa hopi problema ora ku florin a bira dòler, e, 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 e refresco di un florin a bira un dòler, pero bo salario si a wòrdu kambia na dòler. Ke men, e boneriano a sufri hopi. Ultimamente manera bo ta mira, ya, mi sa pena donde pena pa largo, pasobra nan a bira isla autonomo den Reino Hulandes, of nan a haña un gemeente special na aña dies, na aña binti dies, dus dies dies dies, y awe nos ta binti binti dos, a tuma nan diesdos aña pero nan a yega. Awendia troonrede ta papia di Boneiru, Saba ku Statia. Nan menshoná Aruba ku Kòrsou ku Sint Maarten, pero ripará, nan a haña diesseis mion euro pa nan por manehá nan asuntunan di poder di kompra. Anos, manera Marco bisa, un kontradikshon. Akinan nos no ta haña alivio, loke sí nos ta haña ta BTW, BBO, mas kobransa, paga aki, paga aya. Hulanda un pais riko i anos un pais pober. Ke men nos tin ku disidí komo pueblo unda nos ke para. Unda ku nos disidí ku nos ke para, E tin pro y e tin con. Bo tin corda. Bo mira nos ta keda Aruba manera nos ta. Nos ta keda libertad, nos ta keda independiente. Esun ke grita. Ami ke keda cu mi politiconan di Aruba. Nos ke paspoort Hulandes mas. Nos por dicidi esey como pueblo. Pero e ora bo ta bay haya esaki. Ora cu troonrede nan parti placa pa e otro islanan nos no mag rabia. Nos tin keda keto y bisa no ya nos a scoge pa esaki. Pero si nos kier ta esey nos tin cu haci un otro nos tin cu haci un cambio. Anto tu kopa pensa, mi ta bisa bo ku bo tin ku hasié, mi ta bisa bo pa evalu'é. Paso e ta un, e ta un diskushon ku ta bai keda bin den e simannan nos dilanti. Awor ku nos ta papia di aanwijzing, nos ta papia di kiko, aki rato otro siman i nos no t'ei no, bo sa, so esei nos t'ei tur kaminda. Otro siman tin reunion di EPCO na Hulanda, kaminda ku parlamento di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i di Hulanda, dus e kuater parlamentonan nan tin e reunion interparlamentario, ta topa ku otro. Di Reino Hulandes y a neem ta como di Marco e tipo di discusionnan aki riba e futuro relacion pero tambe debe cu nos tin Aruba, Corsou cu Sint Maarten ta bay Hulanda pidi nan please ban haci un kwijtschelding A, B si no por esey corta un pida toch C haci'e mas largo ke men nan ke bay cuminsa via Staten torno na e e e landpakket cu nos a firma cu cu ex secretario di estado señor Knops, Raymond Knops. Ta un posibilidad, pero ta kono ku tin pasa i i i ya, e ta fastioso paso keda manera nos ta tampoco mi no sa si nos kier. Paso manera nos ta aki nos ta den problema, nos ta den debe i tiki tiki anos a bisa koke den enfoke lunanan pasa awe e meun politiconan ta bisa nos i nan ta usa nos meun palabra si nos keda den neutral manera nos ta na Aruba nos ta bai yega un momento di e pais ta bira Ingobernabel. Mi tin miedu di bisa bo ku nos ta hopi serka. Ku nos no tin sèn, nos no ke tuma sèn, pasobra si nos tuma sèn nos tin ku tuma e e e e e kondishonnan, nos no ke kondishon, nos ke plaka, nos ke lusten sin lasten. Pero den bida no ta asina. Den bida e no ta asina. E gobièrnu ta sigui bin ku Pero gobièrnu medida, ke kòrta, kita overtime, kita E no ke esei. baha su gasto. Anto esei tambe ta un punto ku nos ke trese padilanti un rato. Bahamento di gasto ta bai hasi doló. I abo komo pueblo mester sa esei. Bo no por pidi gobièrnu pa baha gasto, pero ora e baha gasto bo ta rabia ku e gobièrnu. Nos mester ta konsiente. Nos kier baha gasto nos tur. Nos no kier oumentá entrada tòg? Nos kier pa e gobièrnu baha su gasto. E gasto prinsipal di gobièrnu ta e aparato gubernamental. Ke men there is no way in heaven nos por baha gasto sin mishi ku bo salario, sin mishi ku bo entrada. Awor, na e otro banda, nos a bisa gobièrnu tambe, nos a keda bis'é, nos a bis'é shen biaha i nos no tin problema pa bisa di shen un biaha. Gobièrnu bo mester tin outoridat moral. Ora abo bai den saku di Marco pidié pa baha su salario, abo tin ku zòrg pa abo hasié promé. Awor Marco por ta biba den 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 austeridad, anto Marco ta wak abo ta biba den luho. Pasobra Marco ta bisa ori no bai ku mi sèn, kita di bo. Ke men promé ku bo bai mishi den kartera di pueblo, abo mester sòrg pa bo tin outoridat moral pa bo hasi esei. N'e momento aki e gobièrnu aki no tin outoridat moral. Esei ta e problema. Mester fix e. Na e otro banda, pueblo mester sa si kòrtamento di gasto ta bai hasi doló. Mi ta sinti awoki ke atendé ku overtime, ambtenarnan tur ta rabiá, sindikatonan ta rabiá, nan no kier. Pero e ora di kon nos di baha gasto? Si nos no por mishi ku overtime, si nos no por baha kantidat di trahadó di ambtenarij, nos no di baha gasto e ora. Anto nos tin ku disidí, si nos no ke baha gasto, nos tin ku oumentá entrada. I nos tin ku bin ku mas belasting pa nos por karga e gastonan di gobièrnu. Nos ke esei òf nò? Abo komo pueblo tin ku disidí. Bo ke ta manera Hulanda, pasobra ora Hulanda tira troonrede, ku Hulanda parti plaka aki, parti plaka aya, nos tur kier ta manera Hulanda. Pero ora bo ke ta manera Hulanda, bo mester kier manera Hulanda semper. No awe di troonrede. Pasobra promé ku Hulanda yega awe ke por parti plaka, e tambe tuma medida. El a baha gasto, el a aumenta belasting, el a corta aki, corta aya y Hulanda ta bon den e cortamento ni. Awel, awor nan a cuminsa duna bek. Pero awor nos no a corta, nos no kier corta tampoco como pais, pero nos kier bek si, nos kier, ah, bo si parti placa, duna nos tambe. Hulandes tin un palabra ta bisa, je moet kiezen of delen. E ta fastioso, pero ta un un kombersashon ku nos tin ku hiba ku otro sí. I nos ke pa ta nos esun ku ta hasié. Pasobra meskos ku nos ta kritiká gobièrnu i nos ta hasié ku plaser, pasobra tin biaha nan ta busk'é, nan ta yor'é, e bèrdat mester bisa bo sí. Pasobra nos no ta eikinan pa para gaña bo. Nos tin ku bisa bo kon manera ke ta. Si nos kier ta manera Hulanda, nos mester ta manera Hulanda kompleto. Nos mester sa kòrta tambe pa despues nos haña. Pero si nos no kòrta, Nos un por haña. Ta fácil, asina bida ta tambe. Ke men, na bo kas, den bo presupuestonan mensual na bo na bo kas, bo tin ku manehá bo budget. Si bo no por manehá un budget, un presupuesto na bo kas, bo ta baña bo den problema, bo ta keda sin paga bo koriente dunda aki, otro luna bo ta keda sin paga bo awa, despues bo ta keda sin paga kroon, despues bo ta keda sin paga Island Finance. Tur luna bo ta salta un, te ora tur hende yega pareu bo kas, kòrta bo awa, kòrta bo koriente, bai ku bo frishider, kita bo selular. Tòg, asina mundu ta biba. Ke men, bo tin ku manehá, anto tin kos ku bo kier, Tin kos ku bo por. Ami tambe lo ke hopi kos, pero mi por. Mi tin ku kokochá ku loke tin. E luna ki esaki, e otro luna esaya. Awor, asina un pais tambe mester manehá. Anto esei, awor si bo a Hulanda awe, tur hende ta kontento, oh, a Hulanda! Pero Hulanda ta kampion den kòrta tambe. Anto esei hopi bia nos no gusta. Marco, bo tin un ultimo palabra? So, abo ta bo bo les le bo ta aki tambe. So, segun mi bo ta bo ta hole keshi kaba. Hulanda bai, Hulanda bai, ta gusta Hulanda bai su so. Como ta bisa kind, kind aan huis. Kind aan huis na BZK. Ke casualidad. Pero o sea, algo mi quiero remarcar, Patrick, pues awe e discurso di Rey a habri tambe y él a pone un énfasis, no? Um, Un sitat ki nan el a menshoná ku ta kontradiktorio ku e hendenan den nos pais liber no ta sinti nan mes liber pa ekspresá nan opinion pa temor di reakshonnan duro òf inkluso menasa. Ta palabranan di su ekselensia Rei Willem Alexander awe i asina praktikamente el a habri su diskurso awe i señalando ku den un demokrasia madurá manera Hulanda ku ta para hopi pa lokual ta libertat di ekspreshon Libertad di diferente sorto di libertadnan ku nos nos tur sa ku Hulanda ta para p'e. Ta awoki tambe den un situashon ku hendenan ta bou menasa ora nan ekspresá nan mes. I pasei bon por a mira tambe awe ku apesar di kisas tur e diferensianan di opinion den e Prinsjesdag mes a permití hendenan pa manifestá di un manera síviko si i mustra nan deskontento i sigur e rei ta parando hopi awoki tambe pa lokual ta e libertad di ekspreshon. I lokual ta esaki ta algu ku sigur e rei awe a hasi un punto pa habri su diskurso, e troonrede Patrick awe ku e tematika aki di lokual ta e represarianan ku bo ta sinti riba medionan sosial i tambe riba medionan en general. Awor nos ta papia di rei ku ku reino, ta mira kinan AD un rato pasá a emití un notisia ku ta bisa, Koninklijk Huis kost voor het eerst meer dan 50 miljoen per jaar. De uitgaven voor het Koninklijk Huis komen volgend jaar, 2023, voor het eerst boven de 50 miljoen uit. Precies het er 50,169 miljoen euro. Vorig jaar was dat nog 48,2 miljoen. Ke men, bo sa, dat is leuk en wel, pero e ta bin ku su gasto. De uitkering van leden van het Koninklijk Huis telt nu bijna 11 miljoen euro. Dat was vorig jaar 10,5 miljoen. Die inkomens zijn gekoppeld aan de stijgingen van de ambtenarensalarissen. Ke men, Kwe ambtenaarnan haya aumento tambe. E ora ambtenaar haya, rey tambe haya, reina, prinses. Aki nan nan ta kòrta, na Hulanda duna. Pero pa semper ta bisa bo no, pa bo por duna, bo tin pa kòrta. Si nos no kòrta, nos no ta bai haya nunka. Ke men nos tin ku, komo pais, wèder bo ta gusta e gobièrnu ku tei òf no, ta kono ku nos tin ku hasi i kòrta esei. Si gobièrnu ki bai bin un otro, nan tambe tin pa kòrta. Pero nos mester ta di akuerdo si òf abo ta bisa, bo sa e gobièrnu ku mi no ta konfia mi ke pone un E no otro. laga niun gañá bo ku nan no mester tuma medida, pasobra tur E e partido ku bin bisa bo ku e no ta por tuma medida, ku e no mester tuma medida, ku Aruba ta oké, kore ku nefe bo kas. Bisa no, mi ta papia mas, kla. Pasobra bo ke un partido realístiko. Hende ta bin bisa bo ku skucha, esaki ta pasando, esaki mi ta bai hasi, mi no por primiti bo esaki, mi por primiti bo tal kos si, pero al final nos tur ta bai sali bon. Nos tin ku kòrta pa nos por logra. Pero ban mira ken ta bai hasié, pero e situashon no ta fásil. Mientras tanto nos tin ku mas informashon. E konta ke tempu ambo? E tempu, Marco, bo ta bisa fòlge koe, pasobra tin un mal tempu ta mane bayendo ariba i nos minister presidente na New Ayer York. ta e biento ta ta bira de bou Aki no pariba. aki no sin muchu konsekuensia. No, Kòrsou pasobra ku Boneiru mi ta mira. Si e biento tabata normal nos ta hayé. Pero mi ta mira Kòrsou ku Boneiru tempu será, ayer anochi mi nan ta bisa awaseru kai na Ah, e Kòrsou. duru. Pero akinan nada, mi ta spera en Koi Kòrsou ku Boneiru. Spera en yobe tampoco, pasobra drechando mi dak i kas aki. E yobe wou ta ayo. El a pasa nos voorbij, men. Nos amigunan piskadó no a wòrdu molestiá pa nada ora ku nan ta riba lamá. Pero e ta bayendo den Caribe. Mi ta mi ta mira Marco tin un otro a manera nase ku ta bin djatras. Sí, esei ta algo ku aktualmente nan ta bezig ta siguiendo di serka. Meteo na Aruba komo Kòrsou tambe ta siguiendo. E ta un depreshon tropikal òf bon, eigenlijk e no ta ni depreshon, e ta un disturbio. E ta un disturbio ku ta bezig ta ku potenshal di mas o menos trinta pa kuarenta por siento ku e por forma, pero mas tantu nan ta premir'é pa lokual ta e dianan den wikènt por ta. Nos por haña algun awasero, pero e ta hopi prematuro ainda pa Bisa cu e ta bay ta algo cu lo afecta, pero sin embargo e Departamento Meteorologico ayera na Corsou vooral a emiti un alerta pasobra loke nos ta yama crioyamente manera un rabo a a dal Corsou un poco, pero sin embargo ta tin hopi critica tambe. Yawe Meteo Corsou a net un rato pasa saca un comunicado defendiendo e motibo pakico a crea un alerta. Pasobra na final e tabata un mal tempo kisas di un rato, E ta un mal pero tempo e ku no pasa. tabata nada extraordinario. Pero si nan no a pone alerta tur hende lo zundra nan Correcto. tambe. No, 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 pero e tabata importante pa pone pasobra Bo tin ku pone. Nan a pone alerta i pasobra nan a mira e tempo malo ta pasa. Correcto. E ta un, e ta un, un orkan, e ta un tropical storm, e ta un mal tempo. Danki Dios na na Kòrsou nan ta pone alerta promé. Na Aruba e alerta ta bin despues, ora kila pasa kaba. Nos a aserka meteo di Aruba tambe, pero nan a splika nos ku e mal tempo ta ègt Kòrsou. Hopi chikito i pa Kòrsou na Aruba nan no ta premira nada i esei ta sosodé. I ta dor ku e bientu bira. Si e ta bin abou lo e ta otro asuntu. Klaro, ya awor tin un heat advisory pasobra tin hopi kalor i tambe tin un small craft advisory pa Aruba I te mañan tambe ruman. Hende tin piskamentu be. No, nan a bai, nan a bin mainta. Mi amigu Ivan Flanegin ku Chipiao drenta ku shen kilo piská mainta. Sinku ora di mardugá nan a mara. Pero e e mal tempu mes Marco, e horkan mes, el a pasa segun mi Puerto Rico ta bai ariba awor, nan ta teme ke por yega New York. E horkan Fiona mes, Fiona. si, e ta den Oceano Atlantico, e ta mas tantu bayendo den direccion di locual ta e islanan mas zuid oost di Bahamas. E lo bira einan y sigui bay ariba direccion e Lama Habrí, Bermudas y si mas leu ya caba ta papiando cu e lo probablemente impacta e parti noordoost di Canada, dus Newfoundland, pero e lo no afecta masha New York directamente, kisas algun awacero indirecto cu lo por ta origina di diferente feeder bands nan ta yama nan, pero nos no ta kere cu probablemente esey ta bay crea hopi problema, mas cu nada awacero kisas torrencial Y ese pero ta no estado. pa weekend of pa ki tempo? Pa nan ta spera den siguiente cinco dia mas ariba, entonces e ta un pronostico hopi mas mas amplio di locual e ta e ta mas den short term. Awel, mi empresa na New York ku Nashonnan Uní ke mi empresa kuminsá koi direkshon Aruba. El a bai buska, el a bai buska Glembert? E mi mi empresa, bo topa Glembert na Merka, por fabor bin kuné. Pasobra el a bai Merka, Washington, pa atendé un asuntu di. Un asuntu? E ke habri refineria atrobe, anto el a stroba ful mundu. Magina bo, mi empresa, Glembert a bai Merka pa negoshá ku ke mi hende ni OFAC. Ora nan wak Glenberg, nan kohe medidanan di Venezuela, nan hasi nan pió. Ke me a bin mas medida. En bes ku nan kita medida pa Aruba, nan a pone mas sanshon riba Venezuela. Ke men Glenberg ba daña pa henter mundo awor. Mihó ba keda kinan na Aruba. Ba bai ba daña e ko. Pero men pres, bo ta wak Glenberg, mand'é Aruba bèk. Pasobra ta un reunion el a bai ku su famianan pa OFAC. Un, en segun mi bai OFAC tampoko, ta un otro ku el a bai. Pasobra potrèt na OFAC e no a manda. Un dia di reunion, e tin dos siman na Merka. I ta treshen dòler pa dia, men presta hopi plaka. Akinan bos ta kita salario di ambtenarnan, bos ta kita nan overtime, polis por traha overtime. Awendia polis ta bay pone un bòrchi, Ròk atenshon, un idea pa bo Ròk. Awor bo pone un bòrchi ku ta bisa den Wilhelminastraat, aki ta warda di polis. Pasobra si bo no pone bòrchi, niun hende no ta sa. Danki na e bòrchi awor nos sa ku tin un warda di polis. Awel, na e bòrchi ey Ròk, por fabor, pone un billboard bisa atenshon ladron, hòrta entre ocho or di mainta ku sinku or di atardi, pasobra no tin overtime. Pasobra si hòrta anochi mardugá no tin rijèrshi. Pasobra rijèrshi no mag traha overtime. Ròk a bisa algemene dienst por traha overtime, polis riba kaya. Pero e polisnan speshal, rijèrshi, timnan, nan no por. Ke men e ladronnan mester haña un advis, un aviso, hòrta den dia, bou ora di ofisina, pa nan por rijèrshi, bo investigá bo, hor bo. Pasobra si nan gara bo anochi, nan ta laga bo bai. I bo por traha onderzoek grandi tampoko. No por traha onderzoek grandi, pasobra no tin overtime. Ke men esa ta situashon pa loke trata Aruba i i nos tin un minister pèrdí na Merka ku a bai manera ku ke bin Aruba mas kòrda bon Glenbert na Merka ta nobenta dia bo por keda mihó bin bèk pasobra bo tin tantu dia pa i bo no a logra nada ta gewoon treshen dòler pa dia bo ta bes ta akumulá pa bo traha bo budget pasobra bo ta kome tiki na Merka pero bo ta haña un bon Daggeldvergoeding, i ta bo meta e delegatieleider ku segun bo ta shen dòler èkstra traha mi si mi ta kòrda si mi ta si mi no ta ekiboká ke men laga nos sigui di ki dia Jus ta yega bèk pa nos por tende kon a bai ku OFAC kon a bai ku PDVSA kon a bai ku e refineria kon a bai ku loke bo bai hasi Merka pasobra e tempo ku gobernantenan ta lanta bai bin bèk sin bisa nada. Tampoco no ta pasa mas, pasobra nos ta bay keda pusha microfoon, nos ta bay sigui nan te ora nan papia y bisa pueblo responsabilisa pa e biahe y ke placa cu nan a gasta di nos, di pueblo, pa bay haci fiesta aya banda na Merca. Nos ta pendiente. Mientras tanto, nos kier acorda bo ariba Gloria. Gloria ta un lugá kaminda famianan ta pasa momentunan dushi. Anto ta p'esei mi ta invitá bo pa bo pasa na Gloria, abo, bo kasá, Bo yu, bo ruman, tur hende bai pasa ratonan dushi, bai wak un un sine, ya, un movie. Bo bai tambe saboreá un kòfi for mainta na Starbucks. Nan tin un food court ku ta enserá Lettuce Eat, Pizza Pizza, ice cream. Tur esei nan tin pa bo. Kòrda riba Olive Garden, ya, un restaurant masha popular i masha bishitá mes na Gloria. PF Chang a ta unu ku mi gusta mashá. Sizzle, bo por sinta den moviesnan aki, saboreá, pidi loke bo kier, nan ta bin tres'é pa bo. E keshi yená di Keshi Sizzle. yená di Sizzle, kampion mundial. Ah, bo, Pascal ta muri p'e. Anto tambe bo tin e e e stay and play kaminda muchanan tambe por hunga i pasa ratonan dushi i tambe inolvidabel. Un lugá pa famia, esei ta Gloria. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba, wega di catochi, dos, tres, cuater cifra, ta di Bequi Lottery, caminda bo ta mira e logo di Bequil, cumpra bo numbernan eynan pasobra bo gana bo ta cobra sigur. Mi kier a bisa bo tambe cu Apex Concrete ta sirbiendo e pueblo cu e servicio di santo pa basha y santo pa pleister. Nan tin pavers, bloki di diferente tamaño, Tur esei nan tin pa bo. Produktonan ku ta pasa pruebanan den laboratorio, trùknan ku ta bin entregá bo te na bo adrès. Tur esei. I nos tin e trùknan tambe di kònkrit kla pa basha. Esei ta Apex Concrete. Tuma kontakto ku nan mesora. Ecotec, bakinan di sushi pa kas i negoshi. Nos tin nan pa bo. I nos servisio ta unu ku ningun hende ta keha di dje. P'esei mes nos t'ei, p'e pueblo, pa sirbi e pueblo ku nos servisio i esei ta Ecotec. Bira tambe kliente di Ecotec pa nan piki bo sushinan na kas i negoshi. Taco Bell t'ei pa bo, patras di Kinikini Building bo ta haye, restaurant masha dushi me pa sinta kome. Sasaki i Santa Cruz ku su drive-thru i restaurant. Ora bon, muchanan ta keda kontenta, woki adultonan ta gusta kome Taco Bell tambe, meskos ku e muchanan. Wèl, Mi ta invitá bo pa pasa saboreá un chalupa, un hard taco, un soft taco, un fiesta fry supreme, un quesadilla, un burrito. Tur esei, Taco Bell ta habrí tur dia pa bo saboreá un dushi taco. Alto Car ta keda na Ponton 71 i tambe riba LG Smith Boulevard. Bo por kumpra taira, nan ta kambia bo tairanan pa bo. Bo por kumpra bateria, nan ta kambia bateria pa bo. Awe vèn Mi yega para bani kampion, vè nunca start. Mi sera jump start e. Awel, m'a bai mesora, manera ku el a start, m'a bai straight all to car. Mi yega einan, ruman nan a check e bateria, nan diku mi no, bateria ta bon, nan a pone un bateria nobo nobo pa mi, i dor ku e vèn tin garantia ainda, awel, ruman, mi no paga pa e bateria tampoko, e bateria bin free, i esei ta di all to car. Sa. Shonan, e dentadura ta algo importante pa bo cuida. Y ta p'esey mes mi kier acorda bo cu Dental Solution ta e lugar cu bo tin cu hiba bo yunan y bo mes tambe tin cu bay pa bo haci un control di djente, ya. Esey ta si bo ke haci bo djentenan limpi, blanco, bo ke yena djente, bo ke pone un un implante, bo ke por un corona, Tur esei ta parti di e trabounan ku ta wòrdu hasi na Dental Solutions serka Ernesto Bermudez. Bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Fase higiéniko oral, ya, i tambe den tambe bo ta kuida e djentenan di e muchanan. Bo por yama nan libremente, no? Bo por yama nan, si, e ta e number aki. Bo por yama nan anto na 585 32 55 hasi bo sita. Anto ora nos ta papia di azeta pa auto, azeta pa motor di boto, azeta pa transmission, nos ta papia di candle oil. Den tur supermercado na Aruba bo tin cu busque. Boter cora tapa preto no tin riba dje. Esey ta candle oil. Tuma contacto cu nan pa bo haya bo zeta. Tambe Primito Pest Control ta e raton matador. Bo tin problema ku insekto, kakalaka, fruminga, raton? Tuma kontakto ku Primito, 588 4000, 592 0801, i nan ta bin eliminá insektonan ku ta molèster pa bo kas i bo negoshi. Crown ta kòrda bo ku e tèknan hel ta haya èkstra deskuento. Bai Crown, buska e tèk helnan ariba e produktonan ku nan tin, anto e deskuento èkstranan ta bin di mes. Birkenstock Store tin e sapato Konfortabel pa bo pia. E sandalia i sloffen di Birkenstock, e klásikonan tambe t'ei. Asta di plèstik awo, pa bo kana den kurá, bai lamá etsetera. Bo wei ora bo bai piska, dal bo slof di Birkenstock di plèstik. Mi tin un. Tremendo ta. Anto Backstage ta zòrg pa bo manicure, pedicure, bo kabei, bo massage, bo spa. Dòkter Henriquestraat, 26, 583, 35 diesun. La Moderna ta e pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta la moderna. Nan ta bende tela, flus, nan ta bende no solamente flus pero tambe shimis, blusa, karson p'e dama lusi, sapato pa dama, sapato pa hende hòmber, sapato pa mucha hòmber, muchanan, e muchanan tambe tin bia bo ta haña sapato pa nan, awèl aki si tin, na la moderna. Pasa bishitá nan tur siman, nan ta haña paña nobo na la moderna, nan ta warda riba bo na la moderna. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Tur loke ta materialnan di instalashon di koriente nos tin pa bo na Do It Center. I Super Do It Center tin un supermerkado ku tin tur loke bo mester pa bo kas. Bon preis, sekshon di karni, komestibles, kos ta pa hasi kas limpi, fruta. Hermano, bishita nan. Do It Center ta warda bo. Lucho Towing ta ta duna servisio di truck pa mudamento, servisio di forklifter, I tambe e mudamento, tur esei, Takelwagen 593 41 25. I laboratorio familiar ku tur aña ta pasa un proseso di akreditashon. Anto esei ta un laboratorio familiar ku ta tèst bo sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostatiko. Tuma kontakto ku nan pa nan por yuda bo. Ya. Kòrda riba Wine and Dine su restaurantnan ku tin awor aki specialnan ya, tanto na Fishes and More na Aruwak Aruwak Garden si, anto tambe bo ta haya tambe na Café de Plaza ku tambe tin un special awor aki ya di luna di sèptèmber, probechá bo ta haya Ke Pasa bo ta haya tambe Akinan, Surfside Beach Bar, bo ta haya Salt and Pepper den área turístiko, bo ta haya Hadicurari i, no Hadicurari so, Mumba tambe. Ambiente, desayuno, lunch, dinner, kos kompleto. Esei ta di, esei ta di Wine and Dine su restaurantnan. Anto e-post ta kaminda ku bo por shop online. Tende, tin biaha bo ta buskando algu, bo ta wak e online na Aruba, bo no ta haya, bo a pasa yen kaminda, bo no por hay'é, pero bo kere. Awel ku e-post e ta posibel. Bo ta shop online i e-post ta bin delivery pa bo ora ke yega. Bo por yama nan of contact nan WhatsApp nan pa bo sa kon pa registra, kon pa usa nan sistema i nan prijsnan, 592 60 80. Anto Island Finance, bo mester kos pa fix pa bo kas, kòrda bon, sèptèmber a kaba aki, fin di aña a yega. November, october, november, december. Bo usa verf bo cas. E, e, ta bo conta yoy comida ey. Shownan, esey ta Island Finance ta yuda bo cu loke bo mester pa verf bo cas. Traha bo drecha bo patio, kiko ku bo kier, bai buska bo loan na Island Finance. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e casino ku lokalnan ta gusta bishita i i turistanan tambe. Wèl, Wind Creek, Crystal i Seaport Casino tin e mesanan di wega, weganan di mesa i tambe e jackpot. Anto awe ta dia, shownan awe ta dia pa bo bai Olde Molen pasobra Aldrich Fernandez a hasi aña. Awel, bai pasa e bandanan, dar un drinks na su nomber y saborea un di e chicken wings of un dje burgernan of steak and cheese cu nan tin pa bo cu batata of cu sandwich. Bai busk'é. Esey ta na Olde Molen, cu ta habri te cu tres ora awe. Bo pasa bishita nan, nan ta warda bo. Y Campeon ta warda bo tambe, no? Campeon tambe ta warda bo cu su saco di picuda, dorao, pisca cora di plato, chicheibi na mochi, no tin hopi, y tambe nan tin pa bo e pisca cora na mochi. Tambe algu di champou. Ke men bo bai trempan, bo ta haya bo piská. Te ku tres ora i mei nan ta habrí. I by the way, awe mi tata hasi 31 aña morto. Bo konosé? Kòrda bo Manuel? Di Michalila? 31 aña mi tata hasi ku el a fayesé. Imaginá bo, 31 aña. Bon tata, by the way, no? Pa su famia, pa nos tur na kas. Stima mi mama, ke men pa bo sa, nos a tin un bon un bon tata. Tempu ku nos tabata, te mi tata na bida, ta un tremendo tata. Tambe, awe, bo sa ken a hasi aña awe? Frans, Frans Laclay a hasi, segun mi el a hasi 81 aña segun mi ta, of ta 87 aña, mi wak koe, si, el a hasi 87 aña Frans Laclay a hasi. Frans ta biba den banda di kas ei, tur ora ta bini na Kampion, kachon ta kompañ'é, e ta bin ku su, el a haña un kebrante ei poko dia ei, pero e ta biniendo bèk. Frans Laclay, hopi aña mas di bida awe. Un otro hende casi aña, Jean-Pierre van der Biezen, keeper di RCA. Leo, bo ta keto we? Leo van der Biezen ta su tata. Jean-Pierre van der Biezen a haci aña awe tambe, ta keeper di RCA. Hopi aña mas di bida Jean-Pierre y sigui ta un bon keeper y bo mes sa, bo tambe ta sali fo'i bon cas. Ha? Di yu di Leo cu señora Mayra. Un pabien sigur na bosnan cu boso yu Jean-Pierre cu haci aña y Leo e trit. Nada, bo mes sa. Leo van der Bies yu ta, e ta ruman di Patrick van der Bies, no? Sí, fiscal. Fiscal. E ruman di, di, di nos amigo cu ta canta tambe, Edward van der Bies. Jean-Pierre haci aña awe, pabien sigur sigur. Um, esey nos tin awe. Eh, anto mi tin un imagen pa pasa aki, mi kier pa boso wak e, y mi ta pidi DOW por fabor, haci algo cu e situacion aki. Check pa mi e matanan pa mi, pero eh, Tipaman Heinze tambe ta na caminda pa Aruba. Tipaman Heinze ta na caminda pa Aruba, anto e kier a informa e comunidad cu e lo bay ta dia dieskuater di october Tipaman Band lo bay ta na Patio diesinco, ya, hunto cu Ozon Rock Band. Tene ki di pa manda hasi drama aya na Alemania. Bo tene ki ku nos amigo bisa nos, no? Sí, grandi. Awel, di pa man ta bai ta dia dieskuater di oktober na patio diesinku. Mi ta bai ta ei tambe, pasobra mi ke mira ti pa man pone ambiente ku su reggae style hombo. Ya? I tambe ke men foi nuebor kaba na patio diesinku dia dieskuater di oktober. Aruba bin wak e úniko, el úniko tipaman, homber di músika. I dia dieskuater di oktober ta na patio diesinku for di nuebor di anochi. Anto tambe mi kier a bisa bo ku un saludo pa tipaman, no? Na Schotlandstraat, atencion DOW, DOW, atencion. E hendenan, automobilistanan ku ta paga belasting pa nan kore riba kaminda, ta pidi bosnan pa por fabor Atendé ku esaki tin un mata einan mal poní den Schotlandstraat. Esaki ta e kruising di Frankrijkstraat ku Schotlandstraat. Pa mi poné mas zuiver pa bosnan. Frankrijkstraat ku Schotlandstraat. Amigonan di DOW ku ta hasi e kayanan limpi, por fabor, por fabor, tira bista riba e mata aki ku ta stroba bista di shofèrnan. Nan ta pidi enkaresidamente si bosnan por manda hende bai kita, eliminá e matanan aki ku ta kita bista di automobilistanan ku ta hasi uso di e kai di Schotlandstraat ku Frankrijkstraat. Por fabor! Ah, ban hasié, ya? Um, hermano, nos a kaba of nos tin ku bai ainda ku e kaso, e ko di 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 No, no, di no. nos amigunan Nos tin di ku bai. di di ret. No, nos tin ku bai. Mañana nos a pas'é, mañana nos tin ku pasa tambe VWI. Awe nan tabata basta pisá, esta e ekspertonan di web riba e kambionan ku kier tuma lugar den web entre e direktor di web, òf mas bien utilities i Glembert ke mete den web sin sa nada di web. Nos a haña un otro informashon, bèrdat Glembert ta pegá na Merka, pero hendenan ta bisa nos ku Glembert ta malu. Ku Glenbert ta bou tratamentu médiko na Merka. E no a bai p'esei si segun mi. El a bai pa pa un supuesto reunion ku OFAC, a bira reunion ku tur otro hende ménos OFAC. Pero nan di ke ta malu. Laga nos spera ki gobièrnu ta manda, pasobra si gobièrnu no manda informá, anos no sa. El a bai sin ñu'e no bisa nada. I awor ta bin niun hende ta bisa nada tampoco. Un hende cu bisa, si un minister di e pais ki ta bay pa un biahe di trabou e bira malo na Merca, cu nan mester tum'é of hospitalis'é of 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 e ta bao tratamento medico, ta deber di gobierno pa informa pueblo. Pasobra e ta riba un dienstreis, anto e riba tin cu informa pueblo. Ke men mi ta bay keda busca, pero aparentemente Glenbert ta na Merca y ta bao tratamento medico. Pero e gobierno tin cu bisa Joali, Luis Luna, lanta fe soño, traha pa e 7000 florin ku bos ta gana ei tur luna. Mientras tanto nos ke kòrda bo ku esun di Starbucks ta informá bo ku Starbucks na Paseo Herencia ta será den e dianan aki pasobra nan ta renobando. Tin un renobashon grandi tumando lugar na Starbucks na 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 Riba strip di hotel. Paseo Herencia, riba strip di hotel. Anto nan ta invitá bo bishitá esun e ori Na Renaissance bo tin diferente otro opcionnan, bo tin na Gloria, bo tin na Marriott, pero bo tin dos Renaissancenan tambe cu bo por bishita aki na playa. Mientras tanto cu nan ta renobando esun di Paseo Herencia, nan ta garantisa si ora e habri den fin di siman esaki cu mi ta habri ta un cos grandi, un cos completo. E renovacion di Starbucks na Paseo Herencia Mall. Ke men keda pendiente pa e parti ei. Anto tambe nos ke informa bo ku ayera ta tin un celebracion chikito na patio dje sinku di Kon pasobra señor Rolando ku ta e meneer ku ta para na porta pafó. Bo sa fe tempu mi ta mucha mi ta bai meneer ki para banda di La Linda si mi ta kiboká. Pa mi ke ta un di e hòmbernan mihó bistí di Aruba. E ta bai, e ta bai hasta iglesia, e ta bai iglesia. E guy ki ta sali ku su, no, no solamente a nos ku hopi dolor ta bisti dashi. Awendia bo ta bisti fácil, tempo ya garganta ta e e e ultimo boton ta sera. Pero e adi. Si, den enfoke ta. Anto, pero awendia bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta mira meneer ki no solamente bisti ni ku dashi speed, e ta dal e set completo ku ku gilet, ku ku completo. Anto el a hasi 87 aña. Vamos escucha aquí now. Si como tin son. Asina coleganan di Patio G5 celebra cu señor Rolando 87 aña. Mark, Marco, Mark Benson mi hopi sigui como DJ. Paso e cantamento si, e ta, e ta, e ta basta falso. Coy su bus bin iglesia, ora caba, e ta coy su bus bay back. I San Nicolas ta, no? Ah, si, pariba San Nicolas ta. Pero meneer ki ta semper bon bisti. E ta un ehempel pa tur e nos mucha yonan ku tin ku nos por tuma les ku dje di siña. No solamente ta bisti, pero ta bisti e koló ta klòp ku nan ta bisa koko ta match, koko ta pas. Ami ta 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 eso ta nan tin ku pone kop pa mi. Spita mi ta e ta haña ora bias mi spita su paña doblá ku papel riba dje, saki ta pa bin djaluna, djamars. Awel, ami awo ki ta meun komi ta den meun guera i awo mi lian ta yuda mi si. Pasobra mi ta mi ta sali ta papi pero bo no bo no ta mira ke kono ta pas. Kleurenblind, mi ke ta bon. Ami ta masha malo den bistimentu. E meneer ki. Se weekend mi ta bia atrobe no? Atro. Si, mi ta bai toba Patrick no? Prome ke bisa bo, mi ta bai toba Patrick. Esuro mama. Ya? Ey, pero mi bo bisa mi ta bai pasobra e guy e guy Facebook, e Wonder Woman di Facebook Ta manda sicario. Ontvangstcomité. Ay, payaso. Ta manda sicario. Mi ta bai, mi ta manda sicario. Sí, ta menasá nos. No ta nada, no ta nada. Nos ta tum'é. Da, awenochi ora e bebe trobe, e ta bolbe E ta bolbe Facebook. E ta bira Mujer Maravilla. E ta mata Patrick ku Speed atrobe. Tende, si no kuminsá mata nos, mi no mata nos ainda, ke mi abo ta esun di mata nos. Tin dos or mas dies minuut, oyente. Nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos sa ku tur merdia bo tin opshon unda pa bo sigui bo notisianan di serka. Nos ta gradisí bo di kurason ku bo ta keda ku nos i bo ta sintonisá nos tur merdia. Mañan merdia, mañan ta djaranson, nos ta e atrobe ku tur e último informashonnan di tur loke ta akontesé riba nos isla. Te mañan, si Dios ke.